brother. Kevbe. Kọ. I de si o. Wẹ se. I de ba, I ghi mu egbe ne I khian ya die dian, I ghe. Avbe egbe ukpọn na I mwẹ, ẹna wẹ ne I vbe dẹguẹ ne u ya. Koko. Iye, egbe mẹ vbe dẹlẹ, ẹna wẹ ne I vbe dẹguẹ zẹ vbe ọ wẹ nẹ, ne uwẹ vbe ya se. Na ya ẹghẹ ọ wẹ ma. Iye, u viọ koko gu. A wẹ nọ. Iye mẹ. Ege, ege, ege. U ta na. Iya. Kete ma wẹ. A wẹ ma khian. Iye mẹ o. I ma ya kpa, emwi ne imẹ na nọ, ọ khẹke ne uwẹ vbe a wọn na. Ọ sẹ. Wọwọ na mẹ. Iye mẹ, iye mẹ. Ẹko wẹ, ẹko. Ẹdẹ wẹ vbe ya vi yan vi ga mẹ vbe kpa ni. Eni na mẹ ti vbe dẹ ne uwẹ vbe na khin. Ẹ vbe na khin nia. Wẹ se, uwẹ se. Ẹkpo wẹ ghi dibu yeye. Sẹ. Wẹ se. Iye. Dẹghe ọdọ ni yọn mwẹ nia ghẹ ọdafẹn wẹ ne kherhe. I wa vbe asẹ ogogo yi, ogogo rre uwa. I jọ lele wẹ a rrie Eko. Ẹ na, egbe ẹdẹ ni ma vbe rre vbe do gbe holiday, ma vbe a do wẹ ni kpo. Ma vbe yọ ọkpa vbe ẹwẹ, ọ wẹ iran eva gele khin. Ew. Gie vbe miẹn vbe egbe, u vbe miẹn vbe egbe, mẹ ghi ghọghọ yo kakabọ. Gie eva mwẹ. I gha ghe ọdafẹn mwẹ ma kue ni lele wẹ a rrie Eko. Emwi ukpo, wa yọ wẹ yọ wẹ, I gele se, I gele guọguọ. I gele guọguọ, ma wa khian lẹ khian. Ya vbe a de, igbe ibata ni mẹ vbe dẹ, I vbe dẹ vbe dẹ. Ọwẹ, ya wo wa. Ọ mẹ vbe so ni te ni. Okhin, a gẹrẹ egbe ma, ye ya gẹrẹ egbe ma. Vbene u sẹ, ẹkun mi gọdọ ya fi ẹkun. Ọmọ ma miẹn obọ ẹre. Vbọ sẹ nene, ne ọ gua mi ne ọ viọ ẹre, ọ khian kpa, okhuo vbe te wa na. Ine khuo vbe te. Ine khuo vbe te. Eni ka e. Eni uwẹ khian ru mia. Eni ka e. Eni uwẹ khian ru mia. Ẹdẹ. Ẹ uwa na. Ẹ ma ta. Iwẹ uwa na. Ẹ uwa na. Ufa nọ ẹkan. Ẹ uwa na. Ufa nọ ẹkan. Ẹ uwa na. Ekwe mu wẹ. Ẹ uwa na. Ẹ ba mi ko boko ju ọhun. Vbene a fi ẹkun sẹ. Gbo, gbo. Avbe ma miẹn obọ wẹ. Ayuduwẹ nọ mua. Ayuduwẹ. Ayuduwẹ nọ mua. Ayuduwẹ. Ẹ Osanobua rhie ọmọ nọ. Ọrẹ ki okẹ ya dẹ. U ma dẹrẹ gilasi gugba uki na, ya rẹ khọ vbe a de wa na. Ọ khọ vbe a de wa na, ọ ma rre dandan itan. Ọma. Ma ne gbu ẹkhu mu. Na ya miẹn wẹ, u rhie okhuo vbe a die owa na. Igbo yi rhie owa. Ani gbe. Ikpa yọ wa na. Okay, ẹgbẹe gha họn na. Ẹgbẹe gha họn na. Ẹgbẹe yi je aso mẹ, ẹgbẹe ya fẹfẹ ne gha de. Ogbẹe rhie ovbe. Ẹgbẹe rhie ovbe. Ani mẹ. Ẹ o, okhuo vbe di. Ọ ma gue dia, ọkpa. Ọkpa. Wa ho wa ba gbọn. Ekhue ne I ya sẹ ku sẹ, gbẹgẹdẹ ọvbehe. Ọ fo na furi. Dọmọsa. Mẹ te ke aro wẹ u ru owa vbe odọ. Mẹ sẹ odọ wa biẹ ẹkhu ye otọ. Ọ ye ne ọ fọfọ vbe owa na vbe ladian gba vbe dẹ. I nọ wẹ, wẹ ma ni vbiẹ dọ ya kpitan wẹ obọ a kpẹ gbe vbe ẹkpo, uhunmwu ghi wẹ yo. I ghi ghe enu ya rre vbe emwi ikpo na nian. U rre a, u do vba ya fi werriẹ ne ọ rre owa. U ma vbe tie emwi ne I nọ ruẹn wẹ a. Vbe okhian ne ọ ye vberriọ, ẹ ya ye wan na. Wa ne u kpa sia vbe ne u na rre mwẹ ẹghẹ ni Osuobu. Ne u vbe nọ mwẹ ne I vbe khama ruẹ wẹ ghe vbene I khian, ghe vbene I vbe ya miẹn igho ẹre. Ukpo ne imẹ wa gbe ukpo na na nian, I na I ma la mẹ kpo vbọ, owa na wa ya dọlọ yi. Mẹ ghi khẹ, u ma nọ mwẹ na wẹ, mẹ a khama uwẹ wẹ, ọ khẹke ne u te vbe nọ. Ẹmwata nọ, rhunmwuda wa hia kakabọ. Even mẹ surprise vbene uwẹ ya dọlọ owa na yi. Ẹre ne uwẹ na ba tae na, ne imẹ ya rre ikẹdẹrriọ a dee, a te do werriẹ ukpo, mẹ wa rẹn emwi. I do ghe ẹre vbene I ya ye na wẹ igho ne u lo owa na, igho rẹrẹ ẹre nọ. Ẹre nọ. So, wẹ na wẹ I gha sẹ eko, I gha zẹ oyọ. Ne imẹ ke na rhie igho ni nuẹn werriegbe vbe a werriegbe rre. Mẹ na rre na nian, wẹ wẹ emwi ukpo, ẹ i mẹ mu egbe ẹre. Iye, iye. Na de ma wa vbe rẹn wẹ wa wọ nọ na. I wa vbe ghẹ na wẹ emwi ọkpa ne ọ rre agbọn na ma gberra, vbene owa na ye na na, vbene ọ ghi su obu sẹ. Kevbe egbe ẹre na na, a kue mu egbe yọ, ọ mwẹ vbene ọ ye. I wa khian yan vbe ugbo, I na wa khian gai. Ẹhiẹn vbe ye ne ọ vbe mu kherhe, I na wa si ẹe koko. I na wẹ ne ọ vbe a fi werriẹ vbe ẹvbo ima na. Ivbi ẹvbo ya tian mwẹ, sokpan I ma khama iran wẹ ẹtin mwẹ ọkpa nọ o. I na wẹ, ma vbe ovbi iye mwẹ, ma ko gaga khian vba. Ẹhẹn. Vbene u vbe ta na wẹ do na ise ko wẹ, wa vbe zi ọkan. Italẹ mwẹ rrọọ, sokpan ọkpa ne u yerre wẹ igho ni lo, ẹ ovbi ogu igho. Ekhae na lo kẹrriẹ na, ekhae na. Iran ke mu trip ọkpa rre. I ya mudia ye na mudia ye uviẹn. Ẹ nọ, ọ ma. Ẹ o, ẹgbokho ma. Ọ ma. Ọ wẹ ne ọ ka igho ne uwẹ lo ọmwa na. Gie orhiọn wẹ sotọ vbọ. Ọ ma. Ọ ma. A vbe khian rhie nuẹn, ẹ na kẹlẹ. Wa tama mwẹ. I ya vbe mu egbe rre na dẹdẹ talọ. Ọ ma. Wa vbe tama mwẹ rhie, wa ya rhie igho nuẹn. Ọ ma. Ne imẹ ghi ro ne imẹ ta na, deghẹ u na mu egbe nẹ, wa ya sẹ Eko. Gie a rẹn o, ma miẹn eke ne a rhie emwi yọ wẹ. Wa nọ, wa winna vbe ọghe ogie ne ebo na ria, e banker. Ẹ o, vbene ọ je, wẹ do wẹ te leave mwẹ khian ye fo. Okay. So, mẹ ye mwẹ ọzọ nẹ eva. The only way ne I khian ya kpa wẹ maybe urgent. Wẹ ta gie ogie wa tie mwẹ vbe isi na wẹ, ọ mwẹ emwi ne I khian ru ọmwa vbe ma sẹtin wẹ. Ẹ i khian sẹtin ya kpa wẹ giẹgiẹ. For now, mẹ a ko vbe sẹ Eko sef, mẹ ye gbe sẹ uzọla ọkpa. Vbe ikpẹdẹ eso a ke miẹn mẹ sẹ ọvbehe. Ọ ma. I te kpa ya guẹ ẹre na ta. Ọ, Italẹ mwẹ rrọọ, ọ levba ye evba ghẹ okhuo ọba tobọ ẹre. De ẹko ghi gia ruẹ re, u sẹtin ya rre evba, ne a sẹ ugbo, ya bọ vbọ. Emwi na rhie ne ugbo gbo rhie ne ọmwa, ọ gbe ugbo ma hin, ọ vbe iwinna ebo wẹ hin. Lao, lao, emwi ọkpa ne iran miẹn wẹ, try, u ya ke fi eso. Da miẹn vbọ. Da miẹn vbọ. Ẹ ya mẹ. Ọ ma o rhie. Iye. Iho wa khọn. Ọ ya mwẹ rhulẹ a dee. Vbọ sunu? Nọkpa mi la tu. Ẹ i je na. Avbe ọkhan mwẹ ne emwi rre wa. Okpia ne ọ gu mwẹ vbe owa. Ọ gbe mwẹ zanzan. Ya mi hiẹn rre. Gẹ, gẹ, gẹ. Ma ya. Ọ va lọ gbe mwẹ zanzan si. Ẹyọ wa ya mi hiẹn yọ. Yẹ nọ. Te na wi yẹ mi, ọ ya pa kọ vbe guẹ. Wa wi yẹ mi. Mẹ mẹ. Wa wi yẹ mi, wa ya sọ wọdọ na wẹ ne ọ wọ kuru ni, na wẹ ovbi oguẹ. Agbọn ovbi oguẹ mi, uwẹ tie mẹ. Ọre nẹ. Mọ ovbi oguẹ. Wa te khin. Guẹ. Wa te khin. A ovbi oguẹ khin. U ma nọ mwẹ, vbọ sunu? Iwẹ ni ka nọ te wọ ta ne ke bu ẹ la owa. Tuẹ wẹ iye khian do rhie okhuo ba mwẹ. Mẹ ovbi oguẹ. Ọ khian rhie okhuo ba wẹ. Ẹ wẹ wa gbe sasa yi. A sọ yi na. Ọ ma sẹ ne uwẹ ya biẹ. Inu ukpo yena na, na ya rhie wẹ ye owa na, ọ ma sẹ ne u ya biẹ. Gu mwẹ nọ ẹn. A ovbi oguẹ, agbọn ovbi oguẹ emwi. Wa khin. Mẹ ovbi oguẹ. Ẹ, wẹ ya sẹ wẹ ne ọ wọ kuru nuẹn. Ebu wa ẹ wẹ ovbi oguẹ khin. Ẹghẹ wa na do mu igho yọ mẹ, wa ma ẹ wẹ ovbi oguẹ khin. Ọ ma. A vba gbe. Okay, a kpa, tell me. Ẹ owa na. Oh, ẹ, a miẹn egbe. Ẹ owa na. Hey, hey, hey. Egbe ti wẹ de. Egbe ti ẹ de. Mẹ, ro, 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 ro. Ọmọ kẹsẹ do ya biẹ ba mọ a. Isi ẹ, isi ẹ, wẹ nua o. Ẹ, gualọ okhuo ne tẹgẹtẹgẹ. Ne ọ mu sẹsẹ yẹn. Iyọ mi je. Wa ẹ kpa akwa dede kpe wẹ bọ na. Nọ mẹ. Nu rhie. Wa miẹn rhie nọ, I do fi wa rrie ko. Iye nu ẹ ti. You leave her alone. Erriọ nọ. You leave her alone. Ọ te mẹ sẹ na. I ma si ni ya biẹ ọmọ mi kẹ. Egbe bu ọmọ sẹ nu ya mu ẹsẹ. Ọmọ atu elo wa lẹga na ta wa. A wa. Vbene a fi ẹkun sẹ, a so, a van o. I ma mi a so ma a rhie vbe obọ ẹre. Ọ ghi a kpa. Ọ fi ẹkun. Erha odaro, mẹ wẹ erha odaro rre uwa ni ba. Dọmọ. Ẹhẹn, lahọ. Ya miẹn egbe. Dọmọ. Irẹn wẹ ọ ye vbe tu mẹ. Do to tama, ma, iran tama. Wẹ. Okay. I wẹ ne I tama wẹ wẹ, I gha kpa gha rrie Eko, ma kpa gha rrie Eko vbe akhuẹ. Akhuẹ na. Vbe akhuẹ ma ya move. Ọ ma. Ọ khian wẹ khian nọ. So, vbene wa le vbene, emwi kherhe vbe wọn ya dẹkpo yi. I ye vbe 10,000 ọ rre evba. Vbe ya dẹkpo yi vbene ọ sẹ. Ena ya. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ya wẹ sẹ. Rre, ọ vbe kpẹlẹ kherhe. So, ẹ i te ruẹ yi. Ọghe madam ne ọ rrọọ, vbe miẹn, vbe gualọ emwi kherhe, vbe rhie emwi nẹ, vbene obọ sẹ. Sokpan ọghe uwẹ na, ẹ i te kha wẹ ọ khian sẹ. Heu, ọ wẹ wa hia fo, wẹ sẹ. Igho ni ma susẹ yi. A khian lọ na ugbo vbe emwi ga yi, a mẹ ke na fusẹ. Ẹyẹn, sokpan ẹ i rriọ te rrọọ mwẹ khọe. Emwi ne ọ rrọọ mwẹ khọe ni, I gha ye wẹ. Ọ ma. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. I gha sẹ ẹko, I na miẹn ọmwa ne ọ dee. Ya gie ẹmwẹ uwẹ. Ọ ma. Ma. Wẹ sẹ. Ya gie ẹmwẹ uwẹ. Wẹ sẹ o. So, wẹ sẹ. Emwi ne I wa tama ruẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Avbe emwi ga ivbe hia, a gbalẹ ya ye otọ ta na nian. A na tuẹ na ya gbalẹ ye otọ ghẹ, ẹ wo ye rhie muẹ. Italẹ mwẹ rrọọ, wẹ sẹ. Sẹ ọgbọ ne ọ fian gbuẹ. Isẹ o, isẹ wa. Wẹ sẹ. Enu wẹ vbe ya dedian yi, ẹko vbe sunu yẹn mwẹ. Ya, de ne ima vbe ye ba yi. Koto a de nọ, ẹrẹ te mẹ ye kherhe vbe iye kpa, iye mwẹ kpa. Ẹko do miẹn, ẹdẹ wa vbe kpa. Ọ wẹ na nọ. Mẹ, obi mẹ te vbe wo nẹ kherhe, uwẹ ye vbe wẹ ni gheghe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, obọ mwẹ ghẹ gbọ tẹrẹ. Ẹre ne obọ wẹ a wo sẹ. Wa so wa kpa gba ọghe emọ ni mẹ o. Afianma dẹrọ ni. Gba ọghe emọ ni mẹ. Osadẹ. Ne uwẹ wa ya rre nẹ dia dee. I na ro ẹre wẹ. U ke kpa vbe, u na rre nẹ. Okay. Ọghe igho ni ya dọlọ owa yi. Wa tie mwẹ, wa tie mwẹ, wa tie mwẹ. Ne u khama wẹ, ah, ovbi iye mwẹ. Vbene I ta ni miẹn o. Ẹmwẹ zẹ kẹkẹkẹ, u ma tie mwẹ na wẹ, ne I nọ wẹ. Rhunmwuda, obọ ikpẹgbe vbe ẹkpo uhunmwu ghi wẹ yo. Ẹ na wẹ ne I nọ wẹ, ẹ na ye, mẹ u ma tobọ wẹ wa vbe rhie mẹ vbene u ta. Ẹ na wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ, ẹmwata nọ vbene u ta ni wẹ gele promise wẹ, igho ni a rhie nọ. But wẹ a vbe do ghẹ, mẹ wa rre vbe ẹghẹ hia vbene I ya rre na. So, emwi eso sunu. Emwi eso sunu vbe isi iwinna. In fact, vbene imẹ gu wẹ guan na nian, mẹ ghi mwẹ iwinna. So I still hope wẹ uvbi ẹghẹ ne ọ khian kpẹgbe, everything will come back. Igelegele, I ye mu ẹvbo orhiọn wẹ that money, I ya ye rhie ẹre nuẹn. Rosa zẹ dọe. Rosa zẹ dae. Uwa nu wẹ mu mẹ mu gambo na. Ha? Ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ wẹ ke kpa rrie ẹko. Ẹ wẹ ghi ta na nian. Ọni rhie ma nian vbene uwẹ rre na nian. Vbene uwẹ wa rre na. Igho ma lele uwẹ rre nian. De emwi na sunu vbe isi iwinna, emwi na sunu vbe isi iwinna uwẹ. Wẹ vbe kha wẹ ma koko igho ye otọ, emwi na ya ke do sunu. Wẹ vbe ghe rhọkpa rhọkpa vbe aza. Ah? Ne ọ ya rhie igho mwẹ mẹ, wa gbe mwẹ rre, erha imẹ wẹ gba ta. Vbene uwẹ rre na nian, wẹ, owa na gha ra kua, wẹ lẹ ye uhunmwu ekẹn, ekẹn ne ọ gha ra kua. Eh? Erha odaro. So, ọ wa sẹ vbe iran na nia? Vbene ọ sẹ vbe iran, ọ gberra nẹ. Ọmwa ne te emwi vbene ọ mu ẹsẹ, ọ wẹ mu imẹ. Vbene ọ gberra. A gha mu uwa ni rre isi ẹvbo, a wẹ emwi ye owa, a wẹ emwi ye owa. De vbene mẹ ghi rre emwa dia, wa gha ra kua, wa miẹn la. De te u mwẹ esi iwinna. La, fẹko rhie igho mwẹ mẹ o. Rhie igho mwẹ mẹ, ma na gba ma ba mwẹ igho ni. Erha odaro, I can't believe wẹ ọ gu mẹ guan vbe iran na na. Vbe imẹ gu wẹ guan vbe na? I mu akpọmwa vbe yọ a? Erha Osazẹ, mẹ mu akpọmwa vbe yọ a? Ukpo ni gbe ukpo. Te iye ke ya ikhian yi na ya dọlọ wa yi, yọ uhunmwu. I ma ọnii họn o. Zio nu a rhie igho mwẹ mẹ. Erha odaro. Igho ni a dọlọ wa ne u rhie mẹ o. Erha odaro. Wa wu yi. Ẹ wẹ wẹ sorry. Sorry. I can't believe wẹ wọ guan vbe iran na na. Let me tell you. Mo si yu ẹgbẹ a. Erha odaro, so, erha wẹ ya. Ẹ, igho ni yu kpakpa gbogbo. Wa do ẹ mẹ. Come on, sorry. Ọ ma vbe ladian nọ. How many days have I spent here now? Sorry. Ọ khian rhie igho mwẹ mẹ a? Ẹ sorry, ọ rhie igho mwẹ mẹ. Ma wu wa rre owa na. Erha odaro. Let me tell you. Tẹmwẹ yi. Avbe ne guan ta guọghọ na. Urre kua, moto mu wẹrẹ, mu wẹrẹ. It's all right. Moto rẹ ba. It's all right. It's all right. It's all right. Ọna ẹnẹ vbe ya vbe do wọn. So, emwi emwi gele ye vbe agbọn, emwi ma sunu da mwa, a gele ne ọ si ọmwa. If my brother can treat me this way, can talk to me. Arọwa o. Arọwa. Nene. Hey, madam. Come. La epa ne ọ yan wa gualọ. Epa ne ọ yan wa. Mẹ ọ yan wa. Ao, epa yan ọmwa ne ọ yan wa na. Mẹ gu wẹ guan wẹ mẹ ọ yan wa. Ne uwẹ kha ni ọtẹn mẹ ne kherhe ni. Wẹ ye kha wẹ ọmwa ne ọ yan wa. Wẹ wa rẹn nọ. Wẹ wa tu wẹ ọ yan wa, wẹ ọ yan wa. Mẹ vbe ru yẹn, ọ ke do a dọlọ owa na yi sẹ, a mwẹ ya dọlọ yi. Even ma ya vbe tota vbe emwa na. Ọnii ẹ ya yan ẹn na. De ọ ghi dọlọ owa yi, wẹ vbe na dọlọ owa yi ra? Mẹ tama wẹ mẹ ọ yan wa yi te ẹmwẹ ọvbehe. Wẹ kọ ta ima uwẹ gba gui a. Vbene uwẹ a ta wẹ ọ yan wa, wẹ ọ yan, wẹ ọ yan, vbene imẹ ma gu wẹ si mwẹ owa. Ọmwa ne imẹ ne ọ yan wa, ẹghẹ ne ọ ya dọlọ owa na yi, ma ya koko rre emwa na. Emwa ma ya na gbe egbe vbe dọlọ owa na yi. Mẹ ma vbe rẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ wẹ ọmwa vbe rrọọ ne ọ yan wa. Ee, eba mẹ ke wẹ rrie, ọ ghi wẹ dọlọ owa yi, ghẹ mẹ dọlọ yi, ẹ ru ne u ta na. Ẹ ru wẹ, ru wẹ ta na. Madam, I tama ruẹ, kedede na kpa, do ma ka rẹn, a mu ẹvbo khọ ruẹ wẹ mẹ ọ yan wa. Wa wẹ egbe la emwa do vbe do, wẹ egbe guan vbe guan na, I wẹ wẹ egbe la emwa. Epa ghe ọkpa vbe rọ nọ ya tita wẹ ne I la owa na. Ọ, u vbe sẹ tita ne I la owa na because owa na, ẹ u wọ bọ ẹ. Vbene uwẹ rre do ta ota ni, vbene u sẹtin vbe ta ni, madam, vbene I ghi wẹ na, kedede na kpa. Wa wẹ egbe fi ọkpẹ la wa. Epa I la gbe, epa I la gbe. Gun ya bẹ. Epa I la gbe, iwẹ ọgua. Madam, wẹ kpa wa na. Ọmọ wẹ ti vbe ta. Ka kpa wa na. Epa mu mwẹ gbọtọ o. Epa mu mwẹ gbọtọ. Wẹ ru gbẹgbẹ kọ. Àwọn náà gé fún gbọmọ. Wẹ ru gbẹ. N dan ọmọ wọn. Ọ ma gie ọtẹn mwẹ ru, ọ na ya iwa bọ. Vbene uwa vbe wẹ ne uwa ma ru tẹ na, da do ghe khian vbe ya miẹn emwi ne ọ ma miẹn yẹ, a vbe zẹ agbọn zẹ yẹ. Wa gbe wa. Pardon. Pardon. Oye. Yes, sir. Lare, lare, koyo. Pardon. Koyo. Wa rrie? Pardon. Iye mọ gie mọ. Ẹvbo na wẹ yi ya? But Eko ma kere. Ma do tua vbe etẹn mwẹ, we don live here before, we stay in Lagos. Ẹmwata? Yes, sir. Mi uze bo ẹ. Epa, wẹ sẹ. Mi mose. Wẹ sẹ, epa. Koyo. Iya o. Lare, I wa te ọkpọma wẹ. I wa wẹ mwẹ wẹ. Da, u kuẹ mẹ, kuẹ mẹ rhunmwuda ugbọghẹdẹ I wa gbe vbe ukpo na. I gualọ ọmọ ni a lu igho ni na. Iyo ni wa lu igho ni, ni wa lu ẹyọ, ni tu ẹyọ uhunmwu. Ma họn. Epa, wẹ sẹ, I ma gualọ. Wẹ ma sẹ ne ọ bi mẹ. Ọ vbe emwi ne u tama mwẹ, wa ni mẹ kue ye uwẹ re. Wẹ ma sẹ ne ọ bi mẹ. Iya. Iya. Ghe, mu a kugbe mẹ, ọ gha kugbe vbe ẹvbo na. Ghe, ọ khẹke wẹ ne uwẹ rẹn wẹ vbene imẹ ye na. Mẹ a sẹtin, enu rhirhi a gualọ ya viọ ya rhie nuẹn. Wẹ ne I tama wẹ na. Epa, wẹ sẹ, ma gualọ emwi rhọkpa rhọkpa obọ. La ọre egbe te egbe vbe na ma mwẹ o. Ọ na vbe khuẹn emwi yi. Ma gualọ. Dare, mẹ wẹ guguan. Vbe ghe ọnọ na. Ẹ vbe wa sẹ na. Ogun ọgbuẹ, wa ho oa. I vbe tie wẹ ne u vbe do rhie evbare vbe obọ mwẹ. U vbe yo khian. Lọ ye. Ọ ye na ọkhọkhọ do. Wa ho oa, ọ ma nu ye. Eu, I vbe tie wẹ ne u do gu mwẹ do rhie evbare. Uwẹ ẹ, uwẹ uhunmwu ma miẹn. Wa guọghọ a, abọ la wẹ gbẹn. A wa miẹn igue na, ma na wa record ẹre, isẹ khin ma wa miss. Ivbi mẹ ni vbe dee, ọ vbe ghe da, ọ vbe ghe da, ọ vbe ghe da, ina wẹ na, ọ wẹ ne iran ya yo vbe igue vbe dia. Erha Osazẹ vbe iye Osazẹ. Wa sa kpo gie. Irọ wa kọ. Iruo wa sẹ. Okpogiẹ owa na ghi gu mẹ wẹ wa rre ibẹ. Erha Osazẹ, emwi ne a tama ruẹ, wẹ ne ọvbokhan rhie ẹghẹ ne ima. Emwi ne u ta na, ọ gho wẹ, ẹ rọ vbe ne ima. Do mwẹ ne emwi ne a ta, wẹ te ta. Ọma, vbene u do vbe kha vberriọ, Erha Osazẹ, ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ igho ne I ya dọlọ owa na yi, ne u ya rre ikẹdẹ ra dee, I ye vbe tie ruẹ na tama ruẹ, u ma zẹ yọ. Wọn ru ghe eva wa viọ eni yi na nẹ. U do khama mwẹ nian wẹ, unu igho ne uwa gha ya ye ughe eva ni. Zẹvbe erriọ wẹ ye owa etẹn na tuẹ khin. Ẹghẹ rhunmwuda mẹ wẹ gu guan. I bẹghe wẹ rua wa. No, what I mean is, mẹ ẹ wẹ gu guan. Ẹ, vbe wẹ gu guan. Ehe, ne ọ tie rre, ọni ma sẹ nana sa o. So? Emwi ọnii tama wẹ ọtẹn mwẹ ta ẹre. Okay. Wa rẹn gu miẹn igho rhie mẹ vbe igho ne I ya dọlọ owa na yi. Uwu owa eva ne uwa lo nii, wa i viọ emwi ọvbokhan mwẹ khian gha lo ẹre ba uwu owa ne ọ lo. Wa viọ emwi iran rrie uwu owa ne ọ rre otọ ẹghodu ne ọ mu ọdẹ ukpeda ni. Wa viọ emwi iran rrie obọ. Wa vbe khama wẹ gu ne igho ne uwa gha rhie mẹ vbe ne ọ ma na vbe mu mwẹ orhiọn, ọ gba ọghọ ọkpa, wa viọ emwi ye uwa ọkpa. Yes. Ẹ nọ na. Vbọ? Ẹo, ẹmwẹ ne u do ta, u ta ẹre. I ta ẹre. U ta ẹre. U kevbe na ka nẹ. Rhunmwuda, wẹ tama ẹsunu. Wẹ. Ẹsunu, ẹ sẹtin sunu erha odaro. Deghẹ I na wan, I na wa wan, wa ghe, emwi ya fẹfẹfẹ ni wa na. Ọ ma rhie ima wẹ tikọ. Ma miẹn ne uwẹ ru ne uwa rhie ladian na nia. Wa ye ikọ wa to wẹ. Iwẹ ni kha wa ma ọvbokhan mwẹ ta ẹre. Wa ọvbokhan ta ẹre. Ma ọvbokhan mwẹ ta ẹre. A gha miẹn wẹ erriọ nọ, ne imẹ yo vbe eva gbalẹ unu. Emwi ẹzẹ vbe awa vbe owa na, ọ ma rhan uwa ne uwa gualọ kevbe. Dọe! Dọe! Wa ọvbokhan ta ẹre, kue mu ladian, wa ta ladian, wa ọvbokhan ta ẹre. Ọvbokhan ta ma nọ a ta. Ẹ rhie awu wẹ vbe ka ban wa miẹn ighẹ ẹvbo ọkpa wa khin. Ẹ ọkpa ma eva khin. A i dile. A i yan le. A i yan le, enu okoro khian suẹn sunu wa. Ọni mẹ, wẹ tile. Wẹ tile nian. Wẹ tile, ne u ki gba. Enọ sẹ ne I na tama ọnrẹn na kpẹdẹ okaro. Uki na nia, uki na ka. Uki a i gba wa ma na rhie igho mẹ, wa i je owa mẹ dia. Di mẹ na rre owa na. Di uwẹ na ya rre owa na. Wọ yan owa na. De I na suẹ ne u rre owa na ne u ru emwi ne ọ khọ ruẹn. Ọni, ọ rhie ma uwẹ yan owa. Mẹ ne ọ sẹ uwẹ ne u rre owa na. Ọmọ. I ma emwi ni o. Ne I ya mu Osanobua. Isan ya ku odo ẹre na. Ẹbu wa. Ye, uwa yo egbe ki wẹ ni, igbe a khu wa. Aigbe. I just pray no down. U na danmwẹ. Wẹ ti ẹkhu wẹ, uwẹ ye ni, a miẹn ima na ba nẹ viọ. Ima na khu iwẹ. Wẹ. I khu iwẹ. Wẹ police. Wẹ na jẹ police. Ima na khu iwẹ. Igho kherhe ne ọ lele uwẹ keke ore, wa ma rhie fo nẹ. Edigbo ọzọ na. Ya i khu iwẹ ni, egbe a khọ. A ya ike. A ya ike. Bẹẹ. A wẹ ne ẹgbẹ wa fu, ọni mi ni wa sọn na ọ ya. Hey. Ha? Rhunmwuda wa ne ẹdẹ guan. Ẹ wẹ ne wa tẹ rhunmwuda wo ẹ. Ni piano. Ine wa te ne ya lo wẹ. Ya lo. Wa ti le. Ẹdẹ ọbọ yi. Wa ti le. U na kpakọ, u na fi ọmwa. Ẹ, ki ga o ga o. Wa ti le. I will arrest you. I will arrest you and make sure you rot in jail. Wa i talọ fo nẹ. Nonsense. Etigua wa. Ebo na, ni fua, wa kura kua eko. Usẹ ni na ko kua, a kura kua eko. Aye kenu ye lo da o. Bẹ́ẹ̀ ni mo mọ̀. Ẹ wá bọ̀ lápò náà. Tàbí tó tà. Kanu ma. Tàbí tó tà. Look, you better don't just. Mẹ wa mwẹ emwi a dẹ. Iye mẹ, mẹ wa mwẹ emwi a dẹ. Eri wẹ si, wo mẹ, so dọni ya, a wa winna. Erha uwẹ wa ye ugbo na every ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Erha wa ye, ma be ọvbokhan ẹdẹ na ya. Mu kpọ vbe mwẹ wa wẹ. Wẹ wa dọkẹ nọ obọ. Mẹ de meeting na ya khin na, ọna ya ye ugbo ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya na. Wẹ Lagos vbe odọ na na, wa ye ugbo do. E da wa mu ugbo, ma mu ugbo. Ije wa mi igho. Okay. Mẹ wa gbele ọgẹdẹ na ye kian na. Igho wa sakua. Eh? Ije mẹ, mẹ ladian, awọ, adazẹre. Odaro. Utiẹmwẹ. Mudia ne wa, a na wẹ na gele vbe tae, eh? A na wẹ na gele vbe tae. Wẹ ma je school. But ọ te vbe khẹke ne u te vbe wẹ iwinna, u vbe ya rrie odọ odọ ne u vbe ya wẹ iwinna. Wa rrie iwinna o. Ugbo ọgẹdẹ rre mwa. Ne imẹ a rrie odọ odọ ni, ne imẹ sẹ ọgẹdẹ na, iye mwẹ gha gbele ọgẹdẹ nọ, ọ rhie igho aro mwẹ ọkpa, mẹ ghi miẹn igho. Eh? Ẹ si iwinna re. Vbene ọgẹdẹ na ye miẹn, usan wa gbe mẹ ghere gbele. Hey. Oda, a dọgọ mẹ ẹvbo na. Ọ ma do kha vberriọ ni. Ga do a khian mu ẹghẹ iye ma rẹn wẹ lele wẹ. Ija, u khama mẹ u mọ lele na, u wẹ vbe mu a, ọ ma wẹ vbe khin, wẹ vbe wẹ miẹn. Ga do a khian, ga do a khian, ni sẹ, ga do a khian. A e fian kherhe vbọ. Bọbọ ọgẹdẹ na, ọ gha gbe mẹ, sẹ wa mẹ. Ekpa ti mẹ ghe mu erhan ban. Ẹ mu erhan, ẹ mu erhan. Kọje. Kọje, boy. Boy. Kọje. Dao. Kọje. Wa kede. I ma kugbo de je. Kugbo. Ije o, ma kugbo. Ẹni kere. Ma winna, ma winna sẹ, ma na wa winna. Ọ kẹkẹ ne ma winna fi ọgbọ nọkpa. Dao. Kọje. U te rhie ọtẹn a rre ugbo. Afianma te rrọọ, sokpan. Lahọ, wo, wo, lahọ. Dao, lahọ, wo, wo. Wọ to ye, wọ ye. Ẹ ghi ju ẹ. Ọ ghi ji mẹ. Mo ye mẹ fua, ija. Iji mọ lele arugbo, abi mọ lele arugbo. Ye ye mẹ wahala, ọtẹn mẹ nọ. Mẹ mẹ ye te ọmwa vbe iji mẹ rre owa na. Mẹ mẹ ye te rre owa na. Ọtẹn mẹ lele mẹ arugbo. Ẹ, ẹ, wa khin. Ẹ na gha wẹ ne lele wẹ ko. Be, iyu ẹ gha hun. Iyu ẹ. De, la sọghi je mwẹ, sọghi je mwẹ, la gia la owa na khuẹ. Ẹ jọ ẹ de mu wẹ. Ọ tẹ mẹ. Ah. Gia la owa na khuẹ. Na a ju wọn rẹ, rẹ zẹgẹ khuẹ. De ni khuẹ. Na to sun wọn odọ. Okay, ije, ije. Lahọ, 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 wo, wo, wa vbe tue te ku ẹ te emwi dan. Sokpan ẹgiye ẹre, uhunmwu na, ẹ mẹ te ima gbe khuẹ lahọ, wo, wo, lahọ. I khian wẹ ne u ghẹ lele ẹkun, rhunmwuda ẹyẹyẹ wa gba khin. Sokpan iye gha rẹn, ọnii ọ gha mwẹ ka wa wo ne ọ ke ru. Ji ọnise, ọnise. Wẹ ghi na fian ma. Mẹ ma lele ọtẹn mẹ ku ye mẹ hẹ. I ma wẹ ne u lele ẹkun, I ma wẹ ne u lele ẹkun kaka, rhunmwuda ọtẹn wa khin. Sokpan ẹgiye ẹre, a ghe otọ rrie owẹ yi. Uhunmwu na, ẹ mẹ te ima gbe khuẹ. Ji ọnẹ, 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 ji ọnẹ. Ọ ya khuẹ. Ya la wa ni ya khuẹ. Ya khuẹ mọ. Kọye. Wa, wa, Ijoda, Ijoda. Kini ya yo ghi na. I ma kini ọ kẹ ya dia. I gha ya miẹn erha ọsẹ mwẹ kha. Okay. Wẹ vbene owa na ye hẹ, a ghe otọ rrie owẹ yi. Iran ye. Wan la oghogho, la a ghe otọ rrie owẹ yi. Ẹhẹn, erriọ wa nọ, ukoko ọ gha tughe rre balẹ irẹn. Ma ọ gha so wẹ obọ wẹ danmwẹ vbe owa. Ẹne ọ ghe otọ rrie owẹ yi rhunmwuda zẹ. I ma ka vbe rhie la oghogho, ẹre I kha, I ma ka gha zọ. Ye ẹre ọ ta. Vbọ ya ta hẹ? Ọ ma tie wa zẹ. Imẹ ghi bẹ ye uwẹ ọghe na. Ọ wẹ ne a dọlọ emwi yi. Ọ wẹ ne a dọlọ emwi yi, ọ si nọ rre owa nẹ vbe fuwa ni. Ọ ya ta na. La wo. Ah. Oghogho ọkpa ye na. A i ko wẹ mu ẹmwẹ hẹn. Lahọ. Wẹ ghe oghogho ọkpa ye. U na wa rhie owẹ ladian ba oghogho ọkpa ne ọ sa nọ. U na wa hu ẹmwẹ jọ ẹko. Mẹ ne ọ ya gbe mwẹ hẹ vbe akpa nẹ owa. Ah, I ma. Mẹ gbaru na su gbugbe akhuo na. Mẹ gbaru na su gbugbe a. Wo gbe pa kẹkẹ ni si ọ la ọ vbe kọ. Dọe. Baba da fun mọ dọe. Dọe, dọe. Dọe. Neni dọe. Dọe. Ikọ rre, u ta wẹ igbe package, I rhie le ya o vbe kọ, ikọ rre. I gha si emwi rre, I gha si emwi rre, ẹ wọ sẹ la owa. I gha khian kpa, ẹ ti ghi igho nuẹn. Ẹ ti ukpọn na rre egbe na, ẹ mọ dẹ viọ. Ukpọn ni rhie lọ kẹrẹ vbe ko, ẹ wẹ viọ gie a. Ọni rre ko. Ọni rre ko. Wẹ ghi rre ko nian. Ma uwu ghi rre emwa na na. Erhunmwuda vbene u rre ko ni wẹ, a wi mẹ ma dọlọ owa na yi. Ma khu ghi khu uwa vbe ko, wa ghẹ ghi la ona. I ma blame wẹ. I ma blame wẹ, ekan ọdẹ ne ovbi ẹvbo mu ni. Ọ wẹ ekan ọdẹ ne ovbi ẹvbo mu ni. Ovbi ẹvbo na ne kẹn ni dee. Ovbi ẹvbo gha zẹ na ne kẹn ni, ọna na kun tuorre. Erriọ khian ru wẹ, I ga i rrie. U miẹn mẹ ẹghẹ ne u ya lele, ẹghẹ ne u ya rhulẹ lele nẹ. Ọ wẹ mẹ bọ khian, ọ wẹ mẹ bọ khian ne I ya si emwi ne u si la owa. Je wẹ rre tẹmwẹ, egbe na ya wa guọ mwẹ, a rre kene u ye tẹmwẹ. Ah, ẹwẹ rre. Agbẹnẹ nuẹn. Adọlọ ju wara de dagba gẹgẹgẹgẹ. Lagos I come. Jẹ oya lele. Ẹkẹnu khian ni kare la ya le la na. Wẹ. Ọtẹn mwẹ Kojo, wa go miẹn, ivbi iran vbe die. Iran vbe obodọ. Eva o, ikoko. Iran vbe die. Kojo. A miẹn shekpe ya gba. De nọ hin vbọ, ekhuẹkhuẹ a, kankan nọ rrọọ. Kankan nọ rrọọ. Ide ju khare. Ide ju khare. Tama wẹ, ne okhuo Emilatu. Ne okhuo Emilatu. Ovbi eka ni, ene kere ya, ya ovbi eka give me money. Uwẹn. Uwẹn. Ọ wẹn, ọ i zẹ te ọ wẹn, ọ wẹn na. Ọ wẹ, iga ni khian, iga ni khian ni ma biẹ. Ovbi eka wa le iga, wa le fo nẹ. Ọ wẹn, ọ wẹn, ọ wẹn. Ẹ na wẹ ne ọ do rhie igho mẹ, ẹ ma, ẹ wa ye na, egbe wa wo mwẹ. Iga ni ya fẹfẹ nẹ, ọ le ya fẹfẹ. Ọ le fo nẹ, ugbo ni wa mu kpo. Ọ wẹ ne vbe ma, okhuo ni nọ ke do rre do a din yan ni. Okay. Ne ekhue ni, ne khin yan na. Ọ na do gu mwẹ dẹ ugingbe. Ugingbe, ẹ, ọ gu mwẹ dẹ. Ọ na wẹ usẹn ne ọ dee, ẹ i khian rrie igho gu mwẹ. I na wẹ ọ ma zẹ vbe wẹ ọ ka gu mwẹ dẹ yan ye. Vbene a guan na, usẹn gba, I ma miẹn ọẹn. Ẹmwẹ na do werriẹ orhu awẹ, I na bu ẹre rrie, I na rrie ẹki ne I ya gualọ ẹe. Isẹki, a wẹ miẹn avbe ikpẹdẹ eva, wẹ wa khuọnmwi, wa ye egbe kan otọ. Ẹmwẹ ọba. Danmwẹ khian ibu nian. Wa wẹ ọna na nian, ọ i vbe rre agbọn. Wẹ a vbe miẹn ọmwa evbi si. Ẹtin Osanobua, ọ wa ziengbe, ọ rhie igho wẹ. Eni wa wa dọmọ, a wa dọmọ. Ba wa dọmọ, kọ baba. Wa la mo gun. Kọ baba, wa la mo gun. Baba, wa la mo gun. A wẹ sẹ ha ẹdẹ ma vbe okhuo. Vbọ khin? Na mẹ, avbe ọvbehe mwẹ vbe emọ ni vbọ? Iran rhugha. Do khian ma. Ọ khian ma, ọ khian ma. A wa wo. A wa mwẹ ladian hẹ rre owa. Wa dọmọ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ I wa vbe miẹn uwẹ mwẹ nẹ, te wẹ a kpa hin odọ ghe a wa mwẹ rre, I ya vbe sẹ ọwẹ. Akpọnmwẹ Osa. Wẹ hope ọ khian ma. Ọ khian ma, ọ khian ma. Ọ khian ma, ọ khian ma na. Nẹ, emwi ne ọ ya mwẹ bu uwa rre, ẹre na. Rhunmwuda ọ ru emwi, ọvbokhan ne a wa mwẹ sinmwi, ẹgun mwẹ wan mẹ, ẹgun mwẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ gha wẹ ne I tota mwa, I ghi tota. I gha tota, ọ wẹ vbe a gu tota. I gha mudia, ọ wẹ vbe a gu mudia. I gha kpolo, ọ wẹ vbe a gu kpolo. I ma kpolo ẹmwẹ rre, I gha le ẹmwẹ rre, I ma tọn ẹmwẹ rre. Ọ sẹ mwẹ gbe. Rhunmwuda do khare wẹ utu mwẹ, ọ gha sẹ ọkhọkhọ obọ, eni iran ghi gu ẹtuẹ. A ya nẹ bu uwa rre. Gua uwa eguan. A uwa e, vbe ọ khian ta. Iran ọdọ ne ọ rre owa, ẹ ọdafẹn ọnrẹn. Iran gha tama ọdafẹn wẹ, ọdafẹn ọnrẹn wan. A ya nẹ bu uwa rre. A uwa mwẹ ne ọ rre owa mwẹ, ọni sẹ, ọni sẹ ne I ghẹ talọ. Egbe tọn mwẹ. Josazẹ, ọni sẹ, ọhọ, ọhọ. Ghẹ viẹ. Ma o. Ma sẹ eke ne ọ ye, ma ya miẹn. Rhunmwuda wẹ a le unu orhiọn ọkpa bo hiẹn. Rhunmwuda wẹ a le unu orhiọn ọkpa bo hiẹn, ne ma ya miẹn. Baba, ẹmwata nọ, erha ima ni, ẹgbẹe ima wan mẹ rhie ukpo otọ ye. Ma gbe iye guan nẹ, wẹ ọvbokhan khin. Ma ya miẹn ọẹn. Ọvbokhan gu ye yuọ nẹ. I wẹ ma ya miẹn ọẹn. Ẹtin Osanobua, ne ima vbe họn unu nuẹn. Da na miẹn wẹ vbene u tae na ghẹ ẹmwata nọ, ne a gbe odian nọ rriọ. Eno, okay. Ma ya miẹn ọẹn. Ọvbokhan gu ye yuọ nẹ. I wẹ ma ya miẹn ọẹn. Ẹtin Osanobua, ne ima vbe họn unu nuẹn. Da na miẹn wẹ vbene u tae na ghẹ ẹmwata nọ, ne a gbe odian nọ rriọ. Eno. Baba, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Kọ, papa. Wa wẹ ẹse. Avbe do ni gberra nẹ, ne ọ khuẹ mi na do, na vbene I ye na nian, ẹgbẹe na bu ivbi ẹre, rhunmwuda wẹ, dọnọ ya miẹn. Mẹ a sẹ eke ne ivbi ẹre ye, ẹ ta khian ha vbe ua ghe azẹ. A wa mu uwa zẹ. A ma vbe ọghe uwẹ. Ovbi oka ghi wẹn o, ọ ma ghi wẹn o. Eha, eha, do, eha ma. Ẹ mwẹ ọ ma rhie igho wẹ nuẹn. Osanobua la ọ nọ rhie mẹ o. Enu wẹ ukpo ni wa mu ukpo nọ. Inu ne ọ rhirhi sẹtin rhie unu vbọ, wẹ ka nọ tọ rhie ọ. Aro wa yi. Aro wa yi. Madam. Come on. Osayi, mọ Pastor Igbinosa ne ọ kie church ye Uwore, a da wa gberra ẹkpo wa vbe. Ẹhẹn, mẹ ọ kie ye evba. I wa vbe rhie prayer vbe na. I na wẹ ne I wa vbe lele ore ne I vbe gu emwa vbe guan zẹvbe ẹmwẹ Osanobua. Kọ ye, ibiẹka ni vbo? Ma wa ma aboghan. Kọ ye, kọ ma. Madam, Osanobua ọ ru ẹmwẹ wẹ. Wẹ rẹn ghe Osanobua rrọọ? Ọ ma vbe mwẹ ẹghẹ ne Osanobua vbe a khama mẹ wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ mẹ. Ọ wa ru ẹmwẹ mwẹ, ọ ru ẹmwẹ igie owa mwẹ. Rhunmwuda ẹdẹ Osanobua ma ru ẹmwẹ mẹ, wẹ mwẹ do vba vbe tota ọguọ ẹre nian. Akpọnmwẹ Osa, akpọnmwẹ Osa. Kọ, uwẹ na rẹn vberriọ, ebe ne ọ wan vbe ebe Jọn, wẹ rẹn uvin 2. Ọ ke gie ima rẹn wẹ Osanobua wẹ irẹn ọghe ukpota agbọn na ya, ọvbọmwa ne ọ ji irẹn yi, ẹ ghi khian vbe ebiebi. Pastor, gi mẹ vbe tama uwẹ wẹ, ebisago ne ẹbọ wẹ, uwẹn eva, uviẹn, ọ vbe kha wẹ, ke ọvbokhan, ke ọvbokhan, ke ọmwa, ke ọmwa, ne ọ ye obọ suẹn udu vbe ẹghẹ uyunmwu. Ẹghẹ ọrọre gha iva dandan, ye gbe ye ra vbe ya. Hihihi, madam. Odẹ odọ, ma miẹn uvanmwẹ ne uwẹ kha ni avan ne ukhunmwu. Osanobua guan ẹn ni. Osanobua guan ẹn. Ma miẹn emwa ni ru emwi dan. Ọ ma rhie ẹmwẹ ne Osanobua ta. U na miẹn eso avan ne ukhunmwu gha van, ọ wa de ọ wu. Osanobua ọ guan ẹn ni. Ọ ma ke ne uwẹ vbe do a ye vberriọ, ọ yi mẹ bu uwẹ a dee ne I do gu uwẹ guan. Zẹvbe emwi ne Osanobua Avan ne ukhunmwu ni, pastor, vbe a tie ẹvbo ebo. Avan ne ukhunmwu ni. Ọ ni thunder. Thunder. Avan ne ukhunmwu, e manage sago nọ. Ẹ o. A tie ẹvbo ebo. A dọ, a ya agbọn ye ẹre ni. Dọmwa ne ọ ya agbọn ye ẹre ni. Wọ vbe ghe o, ọkpa ma vbe uwa ta na nian. Ẹhẹn, ebo ne ọ ku vbe kha vbe sẹrriọ wẹ, ọvbokhan ne ọ vbe dọlọ aro irẹn, rẹn na vbe a mose, rẹn vbe mu egbe ne irẹn vbe a dọlọ ẹdagbọn ọvbokhan ni yi, ọ vbe a miẹn igho, ọ vbe a ma, ẹdagbọn vbe a ma. Erriọ ọ miẹn na ne ukpotọ yọ vbe kha, ọ wẹ ọvbokhan vbe ya ru ivi ghe irẹn, rẹn vbe ya ru ivi sẹ. U gha ya ru ivi ghe, I ya ru ivi sẹ. Ọ wẹ na wẹ pastor. Madam, ẹwẹ, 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 you are missing it. Odẹ, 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 dẹdẹ, odọ, yeye. Odẹ, odọ. Wẹ ma miẹn emwa nọ ni ghe sago ni ghe ẹbọ. Okiekie iran vbe ọ ye. U do gbe ẹwe, u do gbe ọkpa, u gbe ewe. Esagiẹn ẹwe kẹkẹ ọkpa kẹkẹ ewe, ọ khian miẹn uwẹ. Mẹ vbe nọ wẹ, pastor, ne uwa na vbe wẹ akọrọ eni, ne iran na da gbe odẹ ovbi ikhuo de ya gie uwa ni. Osanobua vbe dirria agbo ni vbe. Ma ya ẹwẹ ẹbọ. Uwa ghi ya. I ma wa rriọ. Uwa rriọ. Ne odẹ vbe gie uwa. Eke ne ọ na dẹkun ma miẹn igho ya asọn vbe dọvbe. Wa na do ẹgie, wa do fi imoto na ye emwi ne ekhu ya gbalọ. Ọ khọ uwa ghi sẹ ni. Ọ ghi ma, a i wa gbe, agbo ya i rriọ evba. Ọ wu wa make na na. Ọ ghi ma zẹ vbene uwẹ ta, ọ gha kọhọ ẹre ni. Ne uwẹ bẹghe ni, ma ẹgbẹ ye ma tọn. Pastor. Ma ẹgbẹ ye e spoke kẹkẹ. Pastor. I ma rriọ. Madam. Odẹdẹdẹ odọ hiehie, esagiẹn ọkpa, esagiẹn ẹvbo. Odọ odọ, wẹ yi Jesu yi, wẹ na yi Jesu yi, ọ miẹn wẹ fo. Ya owo kpa ne iran zẹ na. Avbe pastor ya fẹfẹfẹ, iran kun ọmila lele, iran ke isa go ke ya. Wa kevbe ya Godfather ni. Osanobua, ebe ne ọ wan ke gi ma rẹn wẹ, ẹ i ma ya ne ọ tie erha mwẹ, erha mwẹ ya, ọ rhie arriọba Osa. Eso wa rrọọ ne ọ mu Bible na, iran wa mu ẹn vbe obọ kẹkan. Vbene imẹ ye, mẹ ye vberriọ, mẹ ne Pastor Igbinosa. Emwi ne imẹ ghi tama Osa, te ọ wẹ mẹ, ọ ma, ya na ero, ne I miẹn aro na na ero. Ọba ne ọ sẹ ọba, ogie ne ọ sẹ ogie. I mu ẹdagbọn ruẹ ye ọvbọ obọ vbe ẹghẹ na. Baba do miẹn yi, rhunmwuda I ghe do kpe iyẹn ne ọ ma ma rẹn, ne ọ miẹn eke na ga wẹ sẹ ufo mwẹ, Baba. Baba, emwi dan ne ọ rrọọ ekhọe ni, Baba, rhie fua vbe ekhọe ẹre, vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Okhuo na rẹn. Osanobua, ye obọ wẹ ya, ye obọ wẹ kan. I ra ye dẹ egbe rre, do dẹ egbe kporo na ma wẹ. U ma na rẹn Osanobua, isẹ wẹ, isẹ wẹ. Odaro. Wẹ zẹzẹ gui. Wẹ zẹzẹ gui, rhunmwuda okhuo ne ọ gha khian bread, ọ ma rre owa. Do gualọ aro uhunmwu na do miẹn rhunmwuda, wa gha ta wa rre bread, ọkpẹn wa vbe ya rre bread sẹ. Ẹ ọ te na wa make sure we de bread na rre. A wa manage ẹre. Wa kpọlọ. Wẹsi. Wẹsi. Kabo wa kpọnmwẹ wẹ. Wẹsi, wẹsi, kabo. Vbene a te ya rre bread sẹ. Afianma rrọọ. Da wẹsi. Wẹsi kabo. Wa kabo kpọnmwẹ. Ọna gele wa rhie ma wẹ ọtẹn ẹre gele khin ma re. Kabo, ọtẹn ma khin na, mẹ sẹtin bẹ wẹ ọmwa gbe uwa, wa vbe uwa. Ya, wẹsi kabo. Wa ladian. Mẹ ladian. Rhunmwuda iye mwẹ do be wa ban na do wẹ ma mu bread nu. Wa ladian. Wa rre so wa o. Wa rre so wa. Ẹhẹn. Ẹ o, wa ladian ya. Wẹsi. Okay. Da wẹsi. No wahala. Kare. Ẹ o, wa de tọn wẹ mu. Ẹ o, da, mẹ ju gbo vbe nodẹ. Ọghẹdẹ ghi rre. Ọ wa vbe ghi mẹ. Ọ wẹ ne ọ ghi mẹ nọ, sokpan mẹ ju gbo ọghẹdẹ ghi rre ra. Wẹ mwẹ wẹ jua. Mẹ ghi sẹ ugbo, esoja, ọ je ne ọ tan sẹ egbe. Na do rhie ọpia vbe ya rrie kherhe kherhe vbọ. Na rrie kherhe, na viọ esa rrie ẹki vbọ. Ọghẹdẹ ne ọ wa rrie uhunmwu, ne ọ wa rrie uhunmwu egbe ni. I viọ kherhe kherhe vbọ. Ne ọ wa viọ kherhe kherhe. Eso vbe tan gbe, na viọ kherhe kherhe vbọ. Na viọ a rrie ẹki. Wa ma vbe mwẹ. I ghẹ ghi vbe rrie. Da ugbo mwẹ vbe nọ. Ya, uwẹ nọ, I ma guẹ si, guẹ si ya. Igho. I rhie ne erha mwẹ. Ọ wẹ na wia, I na khama erha mwẹ wẹ ne ọ gu mwẹ koko ya de emwi iwe ikpo, I na rhie ne erha mwẹ ne ọ daji. Ọ da. Oh, okay, okay. Okhuo ni gu dukpọn kuẹ vbe ẹki, I rhie nẹ. I rhie nẹ. Ọ da wẹ ka wẹ tobọ wẹ de vbe ẹki a? I ka gu, I na gu dukpọn kuẹ, I rhie nẹ. Na gu dukpọn. E wa nọ. Ii, awo, awo, I ghi de, I ghi de, ọ na de vbe, ọ de vbe odẹ, ọ de vbe odẹ. Ọ de odẹ. Wa rhie igho vbe mẹ. Ọ de odẹ, I vbe de, ọ na de fua. Ọ na vbe de fua. Ọ de fua. I zẹ gualọ, ẹ mẹ ghi ma gualọ, le da miẹn, I ma miẹn na gu mwẹ gualọ. Ka miẹn ra, ra, gha rre evba na. Odọ, I gha ye ra ya kiri wẹ. Ọ da rhie igho vbe mẹ. Era, era gha rre evba ni. Igho, igho vbe mẹ ọda. Ije, ije, ma mwẹ yan gba, ma yan gba ọdẹ mwẹ je. Ije, ma yan gba ọdẹ mwẹ je. Ọ gha gbe ọdẹ wẹ. Iye ghe ugbo vbe ẹdẹ ni ghe wẹ nọ. Mẹ ma gu wẹ si. Igho ne uwẹ ghi khian vbe ọ wẹ rhie ne imẹ. Ọkhọ ni gu dẹ dukpọn vbe ẹki na vbe gu ẹdẹ ibata. Ibata na ni dẹ, iyẹn rhie igho na na. Ọ wọ ẹdẹ ne ọ rhie igbe la. Ide la na kuma rhie igho ni. Ije, I rhie nẹ. Ka ije. Ije, I rhie nẹ, I rhie nẹ, I rhie nẹ, ije. I rhie nẹ, ije, I rhie nẹ. I rhie nẹ, I rhie nẹ. I rhie nẹ, ije. Ọdọ! Ọdọ! Ọghọ ni. I ma gele je a tama wẹ, vbene ọ sẹ. Gu mwẹ guan. Ogieva mwẹ. Ne imẹ wẹ iran vbe owiẹ na. Ọ i ra ne ọ rre emwi, ọ gha bẹghe ẹre. Ọ ya agbọn ye emwi ne uwa miẹn ni. Igho ne ọdafẹn ẹre khuan mwẹ kpo Eko, ọ ye ya do ye bleach fo. I ga ẹmwẹ rrie. Iyan rrie. Uhiẹn ya sẹ egbe gha ghi fi yan ne ye emwi emwa ye otọ ne a ya kọn ya ya mwa. U ma rẹn wẹ sẹ dẹrriọ nọ, u ma rẹn wẹ sẹ. Emagi, ọ ya kọ fian wẹ kẹkẹ, ne tọ ya ru sweet. Eke ni irẹn wa yo, irẹn ma miẹn emwi rhie kẹre. A te egbe te vbe gbọ vbe. A khuokhuo iran vbe odọ, wẹ nọ vbe miẹn rere. A khuokhuo iran vbe odọ. Oyi! Ojagbọn ye ne ọ ya sẹ eke ne I ye na. I wẹ te I ghi mu sago, ku sẹ sago ye uhunmwu iga mwẹ. Ọ zẹ vbọ nọ, ọ zẹ vbọ nọ, ọ zẹ vbọ nọ, ọ zẹ vbọ nọ. Okhuo ni, mẹ mẹ ru irẹn. Mẹ mẹ ru irẹn, mẹ gha ru irẹn. Owẹ gie yo, ọ gie yo a. Ẹmwata. Wẹ ghẹ nian, vbene ọ te wa ye na vbene egbe yọn na, wa ma na sẹtin tota wẹ egbe yin. Ẹ, ọ wẹ ra ni ọ kẹkẹ ne ọ te ya tota yi. Ne uduza ne irẹn do vbe evba ni vbe ọghọ iran vbe ọvbokhan ọtiọnrẹn. Abi wẹ ma họn? Ẹ te iran sa fọ yọ. Ọhan gie ye ye evba nian. Ọhan gie ye ọvbokhan ọtiọnrẹn ni, ọ gbe wa. Mẹ i deghẹ mwẹ ye ke, erha mwẹ ye ke gha ka. Emwi khian na uko. Ya. Ogieva mwẹ. A gha tọ tikolo, a mẹ miẹn ẹdẹ ye uhunmwu okhuo ni. Ẹmwata wẹ ta na. Usun vbe sẹ nẹ ne uwa khian. Ogieva mwẹ na rre. I wẹ ovbi ẹre ni ne okhuo ni, vbe imẹ sẹ ọghe uwẹ. Ọvbokhan ni te mu mwẹ rre ovbi ẹre. Ẹmwata. Evba ni khian gu iran rherhe rhie obọ lele iran. Iran ma. Ọvbokhan ni. Emwa ni do a ne emwi mẹ. Ọre, ọ wu, ọ wu nọ ke. I wẹ ne I tama ruẹn, I wẹ mẹ tama uwẹ ye otọ. Wẹ khian nẹ, I bu iran khian. Uhunmwu iran ma. Ọna mi. Ima wẹ gba dugbo gbọghẹdẹ, gbọghẹdẹ ọghẹ, ma ya gbọghẹdẹ so, so ma na vbe a yẹn vbe ẹki. Ma na vbe rhie wa na wẹ ne I rhie ni kẹ nuẹn. Rhunmwuda wẹ, emwi rre owa na vbe, na vbe a ye igho na vbe a de emwi evbare. Iye ma rẹn ni? Ao, ọ ye. Iye ma rẹn ke vbe ọ rhie mẹ. Ma vbe ọkpa ya rre evba. Wẹ, ya yi ghi ye khian rẹn nian. Ẹn, ọ tama wẹ ye. Ẹn. Wẹ, wẹ, igho na, ma i lo ẹre, ẹdẹ ne I ye a rẹn, I ye do, wẹ ma, ọ wu mwẹ na. Wẹ ya yi ghẹ khian rẹn. Ẹ khian rẹn, mẹ ne uwẹ vbe tama ẹn, na vbe de vbe tie ladian. Mẹ tama ẹn, abi ne odaro ghẹ gẹ. Ẹ vbe gie vbe yẹn, yẹn vbe mẹ guan wẹ, I ma nọ ọkpa vbe yẹn. Ya gie ire, odaro wẹ si. Odaro wẹ si, igho na ma i lo ẹre, ya gbalọ ire. Ẹ di ye na ghi yẹn, ọ gha i vẹ ni, I rhie ẹre ladian wẹ ne ọ ghi gẹ ẹre. Ẹ vbe vẹ. Wẹ yẹn bẹ, I lo ẹre ya sẹ ya ye na. Kọ, wẹ si. Bẹghe, even ne ọ te vbe ka vbe gu ẹguan. Wa ya gu iran guan. Ita, ọ ma he họn ya, I mean, the man tama, I vbe gu ẹguan, ẹho. I na wẹ na diẹn do bẹzi gha ye, ọ ma họn. Wa ya guan yọ, guan yọ. Wa gbe iran. Wa tian, wa guan yọ. Iran ke do sa ye ẹvbo na. Ẹ, ne iran rhie ikpọkpa ẹvbo na, ma te a lẹ khian vbe ẹvbo. Ma ya gualọ ẹvbo na, wa guan yọ. Mẹ gbe iran, mẹ gbe ẹre owa. Ọma. Ọma, mẹ a tama ẹn. Dọmọ. Ọtẹn mwẹ wo. Iran wo. Ma ya vbe rrọọ. Dọmọ, dọmọ. Kojọ, ọ wẹ vbe vbo? Wa ye ẹse, kpọnmwẹ Osanobua. Kojọ. Dọmọ. Emwi ọtuẹn wẹ dẹ vbe aban ide. Ọtuẹn ne kherhe. Miẹn ọẹn. Na vbe ne bu wẹ die owa. Dabọ na, te na rhie miẹn owa. Erha tama vbe, ekhu ne uwa viọ ye owa. Ne iran wa bu na dẹdẹ gbe ẹvbo owa, ne ẹvbo na, okoko yi nọ nian, dẹdẹ gbe ya gbinna. Wa ma ghẹ ne wa bẹghe ne wa guan yọ. Ẹna de gbo wa ye ẹvbo na nẹ, ọlọkpa rre la ẹvbo na, wa kene wa guan yọ, da ghe da lẹ gbegbe. Ọ sẹ na bu wẹ a dede tama vbe, wa tie iran kugbe, wa guan ẹvbo na, eni a wo owa ni. Ọna. Ọtẹn mwẹ wẹ ẹse. Okay. U de vbe ọhuọn ta. Ẹ na ke gbe ua ne owo. Eban ke ye guan yọ nian. Eban ke guan yọ nian. Na bu wẹ a dede tama vbe na wẹ. Ivin ma fo, agban mwẹ ọ. Ẹ, ọ ko lakpa dede ne ẹvbo na, dan gha lẹ gbegbe. Wa de guan iran re. Wọn na, wa guan yọ. Ọ ma tẹn. Wa de guan yọ. Tọgho mẹ nẹ. Ọ tẹn wẹ ẹse. Mu ye emwa avbe ikhuo na na, vbe a mu ye emwa iran na. Ẹn? De vbene a miẹn nian wẹẹ ne ọ ke ko rre ne nian, vbe ọkpa ne ọ gha rre owa, ẹ ọ deba ọdafẹn ọnrẹn, iran na dọlọ owa yi. De vbene irẹn vbe ke ko rre na nian, ọ na gbe uhunmwu ke otọ nẹ ne ọ rre owa. Oku ẹzọ, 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 ẹzọ ne iran họn na na, ẹghẹ sunu. Ẹn? Na i na miẹn na do khian ugbemugbe. Ọ ma, emwi na ru, emwi a ru. Eo, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ nẹ na. Wọ ye? I, ẹdẹgbe okhuo, mẹ gha rẹn vbe u gha tama etẹn mwẹ wẹẹ, evba ẹre owa ne uwa le. Ọ zẹ mwẹ ya rrie ugbo, ma na gbe ọghẹdẹ. I na rhie rre ẹki, igho ni khian wẹ na fian ye eva iran ne obọ ọkpa nẹ, ne ọ rrie guẹ. Iye mwẹ, mẹ ọ khian khama iye mwẹ, abi wọ khian khama ẹn? Wẹ si iye mwẹ, wẹ ọ ke mẹ a kha, yọn gbe ọghẹdẹ mẹ, mẹ ọ gbe ọre. Mẹ mwẹ ẹtin ni nian, ya sẹtin a gbe ọghẹdẹ ni, I khian, I fian vbe rhie ne uwa, ne uwa le evbare. Okhuo ya khẹ mẹ wẹ mẹ le evbare rhunmwuda dee. Ẹo na, iye mwẹ ma rhie ni igho nuẹn, mẹ ọ rhie nuẹn. Wa ya le evbare. Ah, iye, wa wẹ ne uwa le evbare. I te, emwa mwẹ a gbian nẹ. Ọ si na rhie igho ni ne ọ rhie guẹ. Ẹo, iye, ẹo, ẹo. Mẹ vbe jere wa na rre ko, e bread ne uwa gha dẹ rre. Isukpọn wa ya dẹ gun, ẹ na khin na na. Ẹ mẹ ya sọga, a vbe a rre ọghọ mẹ vbe ẹvbo na. Ah, ẹ ke ni wẹ na. Iye ni ẹmwẹ. Iye ni rre nia, iye ma ghi iye ni rre. Ẹo, Isodonia, Isodonia je. Ẹo, ẹ wọrọ je. Ẹ wọrọ je. Iye mẹ de o, mẹ a sun wọn edan. Mẹ a zẹgẹ. Ota ọdọ kia. Iran gele ta wẹ, ọkhọ vbe igbe, Osanobua Jesu ne ọ gie mu egbe na, vbe ọkpa ẹka, ọ do gbọn. Uwẹ sẹ hia ne mẹ wa ru gi. Osa gha ye obọ kan mwẹ o, ẹdagbọn mwẹ fi werriẹ. Osa mwẹ lahọ wowo, ye obọ kan mwẹ. Enọyanmwa lahọ wowo, ye obọ kan mwẹ o. Madam, afiagbosa gu wẹ họ. Mọ Pastor Igbinosa. Kọ, kọ, madam. Kọ. Edian wo? Yeah. Avbe ekpọnmwẹ Osa, kọ, madam. Kọ, madam. Ẹdẹ ne I ka sẹ emwa, ọ wẹ mẹ miẹn evba vbe ẹdẹ. Okay, okay. Ọ wẹ mẹ, that is. Ọ wa vbe fọ fua. Ọvbokhan ọdafẹn mwẹ, ọtẹn ọdafẹn mwẹ. No wonder. The Lord bless you. Because I miẹn ivie a ba vbe owẹ vbe ẹdẹ, ẹdẹdẹ họ wẹ. Okay. God bless you. Mọ yan church ne ọ wọn vbe evba, a wa dagbe ra ẹki, obọ ehọ. Okay. Mọ yan church. Yes, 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 yes. I wa vbe through vbe service, by now we wa vbe ladian ni vbe. The Lord is your strength. Yes, yes. The Lord is your strength. Go. Ẹhẹn. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua i sẹtin ru, ma miẹn iwan ni so deba. Osa gha rhie obọ kan mwẹ, ọ ya agbọn mwẹ fi werriẹ. Osanobua na rhie obọ kan wẹ orhiọn, ẹdagbọn ruẹ ọ fi werriẹ. A i miẹn emwi ọkpa ne ọ kpọlọ gbe vbe obọ Osanobua, u gha tuti Osa, ọ wẹ hia nẹ. Kọ, kọ, madam, kọ, madam. Gia ne o. Pastor, sorry, before we pray, what are your days of activities? Ẹhẹn, wẹ sẹ, ọnii rhie ma mwẹ wẹ a Christian wẹ wa. Eko eke ma ke park adimwa na, I ka wa ye church vbe Eko. That's good, that's good. But because of one thing and the other, I ma he wa Israel church. So that is the reason why. Ẹdẹ Wednesday, 4:30, ma rre church. Okay. Ẹdẹ Friday, 6 a.m. in the morning. Ẹdẹ ọmamwẹ special prayer stroke anointing service. That is Good Morning Jehovah. Ma rre evba. Then on Sunday, 7, ẹdẹ ọmwa do ya rhie igho mwẹ ne Osa na kpọnmwẹ Osa ye ẹdagbọn nọ. Come, madam. Since I mobọ ẹmwẹ emwi ru na, yes, I will be coming. We are expecting you. Ekpọnmwẹ vbene uwẹ ye na, I ma gualọ. I will be coming. Come, madam. Ku uwẹ ke gie owa ruẹ. I will be coming. Come. Ọdafẹn wẹ o. Ọladian. Okay, okay, okay. The Lord is your strength. Amen. Come, ọ ma gia ne o. Baba, I mu ẹdagbẹ igie owa na ye obọ. I keghi do miẹn owẹ, I vbe kpe orhu ma rẹn, ọ ke dia wẹ yi, ọ mwẹ iyayi ruẹ. Ọ rẹn wẹ a i miẹn emwi ọkpa ne u khian sẹtin ru, Baba. Baba, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ la gberra, Baba, Baba do kie odẹ na, ne ọ miẹn eke na miẹn ọnrẹn vbọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Madam, ma expect wẹ. Ma họn, wa dee ku wẹ ke igie owa wẹ, ke ọdafẹn wẹ ke hia, hia. Ma họn, the Lord will sustain you. Oh my God. Yeah. Osa gha ye obọ kan mwẹ, ta kọmwẹ fi yẹ. Lobẹ wẹ, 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 hu. Activities ya jo. U ka mwẹ ne u do. U wọ ọghe ọgbọ, u wọ ọghe odẹ. Activities. Ọ wa wa na khẹ. Ekere kpolo dọlọ na gua wa. Nọ gba wa. E church. I wa ya ro gbe ya bu ga ya bu lọka. Ni gbe bọdọ, gbe bọdọ. Uwẹ gua. A wa na ma je, ma wẹ je ne ọ gbe a de si. A khu ma khu imẹ hin owa rẹ. Gbera. Gbera ne khu emu, gbera. Activities, ayi. A khu khu ẹvbo ko, emwa na activities. Gbera, gbera di bẹ ma. Kẹrẹ pastor ke, ima na gbo mi odo yọ, hun ma ya jigọ ba ma. Nọkpa ni la ni ọba. Ẹ ma ta. Nọkpa. Ka filẹ te tọn. Gu mẹ guan, te nọ sunu. Ọwa ni ma de na. Ọhẹ gu mwẹ wan mẹ. Ọhẹ gu mwẹ rhie ukpu ye otọ. Ọtẹn mwẹ. Owa ne ọ da fu wẹ na ọdiọn. Ghe mwẹ, ma iran wẹ ne u hẹ. Ọ vbe kha wẹ mwẹ gberra ẹdẹ, gberra ẹdẹ. Ọ wẹ mwẹ gberra ẹdẹ, gberra ẹdẹ. Ọ wẹ mwẹ ni nene, ọ wẹ mwẹ ni kpa ikpa. Ọghe ọtiọnrẹn ọdafẹn ne okpia ne ọ rrọọ. Ọnii te vbe zẹ ye. Ọghe ne okhuo ne ọ rrọọ wa okoko. Ẹ ma ta. I ma emwi ne ọ wẹ ne I ru hẹ o. I ma emwi ne ọ wẹ ne I ru hẹ. I ya do miẹn ọẹn, ugbẹn mwẹ rre owa nian, ya werriegbe rre. Lahọ, lahọ wowo. Ugun ẹ do miẹn, ne ọ miẹn eke na gu ọvbokhan rẹn guan. Che. I ya do miẹn, rhunmwuda ẹdẹ wẹ a lele ọkpa bo hin. Ma họn. Ọna kha vbe ughẹ, ọna gha ta dẹrriọ. Erha ni, wa vbe ẹvbo na. Ọmwa na rẹn nọ. A wẹ ẹzọ ne wa kebe kebe ọvbokhan mwẹ gha mwẹ. Ọghe mwẹ ọ gha dee. Oja na ya wẹ gha rriọ. Brother, ọghe ọvbokhan mwẹ nọ, ọvbokhan mwẹ nọ. I gha do rinmwian, I gha wa mu egbe ya rrie otọ ya rinmwian ne ọ ya bọ mwẹ. Ẹhẹn. Rhunmwuda ẹmwẹ ke na lọrọ egbe rrie. Eban wẹ gun. Ọvbokhan mwẹ nọ, I gha do rinmwian. Ọ ma wa ne ọ do rinmwian. La wo wo, wẹ vbe rre ne sisi ẹre owa ni, o do gu mwẹ rinmwian ọtẹn ọdafẹn mwẹ. Ne ọ ku ẹguẹ ọvbokhan rẹn guan. Ne ọvbokhan rẹn miẹn eke na gu mwẹ a wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Wẹ ne wa mẹ yan, de ne ọ wẹ te yan. Ọma, emwi rre ma vbe kha ruẹn. Ya gbe do miẹn wẹ. La wo wo gu mwẹ sẹ evba ne unu gu mwẹ vbe ya nọ ẹn. Ọma. De emwi rrọọ ne ima ru ẹre. Ọma, ya jo. Ya jo. Ẹ vbe wẹ gbe o. So yo ko. Emwi ya fure. Ọma ẹko. Mẹ do, wa wo kha mẹ do. A gha wẹ ne I kpa ye kpa. A gha wẹ ne I mẹ wu. I ma emwi ne I ghi wọ wẹ mwẹ re. Ne na gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ẹmwẹ ekọn de ne ovbi ẹvbo mu hin. Ma ma ka miẹn egbe vbe iran na dẹ. Ma ka miẹn egbe vbe iran na. A ghẹ ẹzọ ne ọ ghi la iran gbe vbe eke ne a wa mwẹ na winna. I ma ghẹ rrie emwa nian. Young my brother, Ẹdẹgbe, wa tọ kpẹre. Oya ne imẹ ye vbe owa na, ọ khian bu mẹ. Owa erha uwẹ na. Vbọ kẹdẹ? Ma ya ke ne I ya rre keke ne I na ke eko rre keke. Ọtẹn mwẹ ya tie mwẹ, ọ na tama mwẹ wẹẹ rẹn dọlọ owa na yi. Ẹ na wẹẹ ọ ru ẹse. Kakabọ. But responsibility mwẹ ẹre nọ. Na wẹẹ, inigho ke inigho ne u ya dọlọ ẹre, I gha werriegbe rre, I gha rhie nuẹn. So, ne imẹ ya sẹ eko nii, emwi ne ọ sunu na do sunu. So, rhunmwuda ọnii nian, ẹ i mu ne abema, ẹ i ru ẹre gha ye. Ne ọ ghi la hin unu rre. So, ne imẹ ya rre na nian, Ọtẹn mwẹ ọ ghi tama imẹ wẹẹ, de vbene imẹ kpa gha rrie Eko, erha irẹn kpa gha rrie Eko, owa erha ima na na dele, de ọmwa ne ọ gha tọlọ yi. Iya. Ọ wẹ rhunmwuda ọnii nian, ọ wẹ rhie do gha si igho owa. Mẹ, ọ na mu unu ta. Iya, ẹmwẹ hia ne imẹ tama uwẹ na, ẹmwẹ hia ne ọ tama mwẹ, na vbe ovbi iyeke ọvbokhan imẹ ẹrọ. Do a wo ghe ta. Iya, Iyosazẹ. Iyosazẹ. Mẹ wẹ ọdọ ya gbe. Wẹ ne u do a sa owa erha. Ọtẹn mwẹ. Kọye, Ọborikhan. Avbe oya ne ima ru owa na, ẹ i tama ọtẹn mwẹ. Eo, Ọborikhan. Na wẹ, emwi hia ne ọ sunu vbene ọtẹn mwẹ vbiẹ, ọvbokhan rẹn vbe ivbi ya ru ima owa na, na wẹ, na vbe ovbi iyeke ruẹ, ẹrọ. Do ghe nọ, ne ọ nọ ruẹn. Nani, epa. Ọghe ọdafẹn ẹre vbe zẹ ye, ọghe ọvbokhan rẹn, ọnii okoko ne ọ rrọọ. Ẹtẹ. Ẹ gi ma wan mẹ, ẹ gi ma rhie ukpu ye otọ. Ma gha nọ wẹ ima gu nẹ, ma gha hiọ wẹ ima gu hiọ, ma gha mudia wẹ ima gu mudia. Emwi ọkpa rrọọ ne ima vbe ru vbe owa na, ne ọvbokhan rẹn vbe ya gi ma ru ẹre rrọọ. Ọnii ọvbokhan rẹn. Ọvbokhan rẹn. Ne ọ vbe do owa na. Ọ ma rre do owa, owa. Ọ ghi yọn ikhọsẹ. Ghe ọvbokhan rẹn ni. Iye mwẹ. Ẹmwẹ iran. Amẹ ne ọ rrọọ wẹ na vbe gbe okhuo gbo. Ẹ nọ. Ọma, wẹ wo yọmọ, a rrie owa. Wẹ zẹ egbe ne imẹ nẹ kherhe. Vbe wẹ na kha wẹ ọ rrie odugbo nian, mẹ a wẹ egbe dọlọ rre. I do gu ẹre guan. I do gbudia rriọe. I do nọ ẹvbo ọ miẹn. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke ne ọ tama te ni, ọ ya ta ẹmwẹ ọvbehe. Emwi ne ọ zẹ ne imẹ na guan. Ẹvbo wa do wọn gu ima vbe jakọn rhie egbe ima gbinna te a silo egbe ladian. Ima vbe emwi ne iran ta. Ọ yi mẹ wan. Because ọtẹn mwẹ, ọ rẹn mẹ, ọ rẹn what I can do. Ẹya. Wẹ wa rhọ ma ẹdẹ saki ayi. Okay. Avbe amimi ye wa gue nẹ. Baba. Ao, ẹyọn ọduọ na. Ẹyọn ọduọ na. Mẹ a rre do miẹn ọẹn. I do gu ẹre guan dee, do gbe odẹ rriọe. Okay. Vbọ na khuẹ nonsense? Vbọ na khuẹ nonsense? Vbene ọ kherhe sẹ ni, ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ. Mẹ a do ghe, ọtẹn mwẹ nẹ na wẹ ya ye rre ne ọ gberra. Izabọ mwẹ na ya mu ẹre. A gie ma mẹ a? Ẹ ya mu ẹre. Ọ kpọkọ yan mwẹ kun tu rre. A biẹ a? Gbẹsẹ ọ nẹ yan mwẹ. A biẹ a? Ọma, mẹ gha na miẹn ọgbọ vbe ugbo nian, mẹ gha werriegbe rre, ne I do miẹn ọẹn, ne I nọ emwi ne ọ khian mudia. Emwi ne ọ wu irẹn re, ne a do miẹn wẹẹ, ẹ, unu ya sa a mi sika kuọ. Vbene uwẹ he vbe owa na, u kọe. Vbe owa na. I'm happy you know that. A gie ma mwẹ a? A gie ma mwẹ a? Vbe baba wu ẹmwẹ ma hia na rri evbare, irẹn emwi ne u ya lu igho hẹ. Ọ kherhe gbe ne ọ zẹ tian, u rhan ne u ya ku uwẹ guan. Ọ kherhe gbe. Eno ya vbe complain, wa na do họn, wẹ ma vbe ọ khọn, a i gbinna ye egbe ladian. I don't think Ọ ma eso dọ, ọ ma eso dọ, ọ ma eso dọ. Wẹ ka si a ni mẹ nẹ, ka si a mẹ. Ọ khẹ ne ọ vbe do họn ọdọ, ọ ni wa bẹ ọ. Si a mẹ. Ẹo, ẹo. Ehia dun banban, ehia dun. Amẹmẹ. Ọ ka kẹrẹ na biẹ yu atoto bọ. Ẹvbo na si ọbọ, si ọbọ vbe ẹvbo na. A mu hia mọdẹ ghẹ. Nene ugbọrọ mu egbe na, nọ dọ nene uwa. Ẹ, ọgba, ọtọ ghe uwa nọ. A na mu enu ugbo a. Mẹ ya ye ẹgbo ne imẹ la vbe gbọ. I na ye ẹgbo ne imẹ la vbe gbọ ke otọ mwẹ ne kherhe na. A na miẹn wẹ irẹn do, a wẹ imẹ vbe iran na vbe dẹ na. Ọ kẹkẹre ni wa kporo ua. Ọwọ fi ọkpa fian, wọ nọ rhie ẹgba rrie. Ẹmwẹ na ye usun lele ye ugbo. Ẹ mẹ kha na. Mọ mu ẹre. Ọ kpọkọ yan mwẹ. Gbẹsọ ne yan mwẹ. A miẹn rhọkpa ne ọ ma ru. Ihin, ihin a la yọ, yọ wẹ. Ihin, irhi ihin ọ wẹ. Iwẹ ya ibọ ne. Ẹ ba fian ba sẹ. Ya gu ẹguan. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Lele ọnọ. Koyọ. Koyọ. Wa na, wa na, wa na. Ọ ya gbe kẹsẹsẹ. Vbe evba tie ẹghẹ, odẹ ọtẹn ẹghẹ, afuwa. Wẹ wọ ye ike, ẹ wa na nọ. Ẹ uwa ra. Ọgbọnmọ ye egbe. Ẹ uwa na ya yọ ike ra. De sẹ, uwi ma na ya gbe sẹsẹsẹ, wa ya gbe sẹsẹsẹ. Kẹkẹkẹ sẹ. Lare. Wa ya gbe vba. Epa rre uwẹ kue gba. Ẹhẹn. Ẹ khian gba. Rhunmwuda u na ya to ghe ni, ẹre khian gba. Rhunmwuda wẹ, ẹmwata ọre uwẹ mwẹ, ẹ i ta. Mẹ ya to ghe vbene imẹ gba sẹ na. Emwi na wẹ mẹ sẹ mẹ ta. Deghẹ ọvbokhan tuẹ, ọvbokhan sẹ wẹ ne ọghọ na ya, mẹ ọ gie oji. Mẹ ọ gie oji a, de nọ. Eri gbaga, ina wẹ iwinna asọn, ẹ na khin. Rhunmwuda wẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ ẹdobọ, ọ ma wẹ ẹdẹ. Wa na ya wẹ vbe asọn, wa i wẹ ne wa na fi ẹvbo ye, wa na wẹ, irẹn nọ, ne ọ gha die owa. Ẹyẹn nọ, wa na rhie obọ ye ọtẹn ne kherhe, iyeke, ghẹ ọtẹn gha ku uwa. Iran gha gha, wa gha ye ike, wa gha ye ike, ne ọ kpẹre ya kpa ne owa ni. Ke okpia ni ke ẹdobọ ke ọtẹn mwẹ ghẹ, a fu uwa. De ne ọ diọn vbe owa ni. A ọ diọn yi. Uwẹ ne ẹmwata. I nọ wẹ. Ke ẹdobọ ke a fu uwa da ne ọ diọn. A ọ diọn. Lare, ẹdobọ kpa gha rrie eko. Erriọ a fu uwa vbe sẹ owa ni rae. Owa ni, uhuẹn, ẹi rẹn te do lovbiẹ. Erriọ nọ. Uhuẹn ke ne ọ rẹn lovbiẹ. Erriọ nọ. Wa ta ma ta. Ẹhẹn. Wa ta ma ta. A kha na. Ẹdobọ gha ke eko rre emwa na, wa hia fẹ ikhuẹ, wa hia ne ukusẹ, wa gha kpe yọ ọnisa, wa gha kpe gha na. Emwi ya fẹ ayọn, ọ viẹ hia dẹn, wa ya gha re, wa ya gbọgbọgbọgbọgbọ. Vbene a ghi wa ye na, emwi ya fo, wa hia fẹ, wa ya deba tiẹn dekere, wa gha kẹ ye owa rre, ọ khẹke vberriọ. Eko ni ni eyo ni, emwi ni egbe a viọ rre ni, ne uwa gha gbe ye erriọ viọ rre viọ rre. A ma hẹ to ghi gue na ghẹ. Ọ miẹn rẹ ne ọ viọ vbe viọ rre. Ọ ma miẹn ọghẹrẹ ghi viọ nian. Ọgọ vbe khọn ọtiọn, ọgọ gie eva, ọ ghi si lo. Ọ ma miẹn yo vbene ọ je vbe eko. Emwi I tama uwẹ, I ghi tama ọna nian. Wa i fẹko, wa rhie ọmwa ẹgbẹe, ọ ma na ye rriọ. Emwi wa ba vba ẹre ne uwa. Emwi gha ba vba ẹre gbe uwa, wa gha miẹn. Denu khian ru. Ọnii wẹ. Denu khian ru ghẹ. I gha vbiẹ, I na mina miẹn. I bu uwẹ dee. I gha vbiẹ na mina miẹn, I wi bu uwẹ dee. Ọ gha miẹn. Mẹ gha miẹn uwẹ. Wẹ ọmọ ne uwẹ gbe, wẹ ọmọ ne uwẹ gbe kan. A ghe mwẹ vberriọ. A ghe mwẹ vberriọ, ọ tama uwẹ. Wẹ, erha mwẹ ne ọ da tie kẹ na, wẹ mwẹ ne uwẹ miẹn. Wẹ, ẹ vbiẹ, imẹ tama uwẹ. Wẹ da vbe gbe uwẹ ghe. Ayọn ne u wọn ọ wia. Erriọ je. Ya tie ne u ya wọn ayọn. Àwọn gha tẹ wa tama uwẹ. Erha uwa mu, wẹ mu lọ gha yọn. Ghe, ukpọn ya fẹ ne u họ yo vẹ, u miẹn. Na, ne ukpọn ghe otọ, ọbọ kan wẹ ka kpọn mwẹ. Epa u ru ẹwaẹn o. Epa u ru ẹwaẹn. U gie huan. Epa u ru ẹwaẹn o. Epa u ru ẹwaẹn. U ru ẹwaẹn. U ru ẹwaẹn, vberriọ emwi ne u gualọ wa miẹn vbe baba. Epa wa ko a rrie owa. Ẹ do bọ miẹn na nia. U wa a rrie owa. Erriọ wo fi obọ yọ awa sọn. U na ru ẹwaẹn, ru ẹwaẹn. Ọ na gbula, u na kẹ fọ vbe ko. U na kẹ a. Avbe wọ gba ye nene na sọn. Ukpọn ghe. Ọ sẹkẹ. Ohan ma gu ẹhọ ẹre. Rhunmwuda ẹmwẹ ohẹ ne ọ kẹ wẹ a to. Emwi na ọ gbe iwẹn. Ọ gbe iwẹn. Ne ọ kẹ a to. A wa fi amẹ. Uwa. Ologogoro. Ọ ma họn kẹrẹ. Ne ọ kẹ wẹ a to ghe. Ne ọ kẹ wẹ a to ghe. Odọ gha fu gba, gba. A gha miẹn uwa. Uwa hia lẹ hẹn vbo na. Egbe mwẹ gugu ya, ọ ma kẹkẹ ne iran miẹn ghi ma vbe wẹ gba talọ vbo re. Eke ne u la ni. Eke wẹ la ni. Wẹ gbe ya leva, u ya gbe sẹsẹ. Ẹ bá lu gu. Mẹ de baba na. A de. Uwa kẹlẹ nọ. Wẹ gha de. Vbe na ku gba vbe. A de. Vbe na ku gba vbe, kọri ọ vbe ku gba vbe vbo na. Vbe na ku gba vbe, kọri ọ vbe ku gba vbe vbo na. Wẹ vbe okpo wẹ gbe kẹ mẹ. Erriọ khuo khu uwa, ekhue mu uwa, ekhue mu uwa. A da yẹkẹ yẹkẹ ma ọ da yọn, ne ekhue mu. Vbene a khu uwa, ya khian khu uwa. A khu uwa khian, gu uwa ni a gha gbe uwa ghi ye. A do a te vbe ukpọn. Wẹ mwẹ egbe na, wẹ mwẹ egbe na. I, a do a te vbe ukpọn, a do a te vbe ukpọn, ukpọn ni rọ ma. Ukpọn na ma ye, e na ma ye. Iye o. Ẹmwata ukpọn na gele wa ta. Iye, ke a miẹn obọ etafia na khin na. I wa ke owa wan. Etafia, I ma miẹn obọ ya ukpọn na. Ẹghẹ ne I ya rrie ogun iran ne odẹ, ẹghẹ ne ọ ya na wa ya tie mwẹ, I ma miẹn ọnrẹn ne ọ wa tie mwẹ. Ẹ o, baba, ẹ wa ta. Ẹwẹn a lọ vbe kpin iran na. Dọmọ, dọmọ. Wa sẹ ugbo ban, ekene uwa winna sẹ, wa ye sẹ. Vbọ i sunu? Egbe ne ọ ma rran mwẹ, egbe a rran mwẹ nẹ, ma ya wẹ fo. But vbene ọ i je na, I ma sure do a yo, igho ni ne uwa la owa ne igho ni, ne te ne ye mẹ la, because I mu job ni, ne I mu ne uwa vbe. A ye egbe mianmwẹ kọba. Wẹ a ma rherhe vbe gbe iwinna yọ vbe iran na nia, iwinna isa vbe iran ni, ẹ ghi ma. Ọ fi na odi la owa, la owa ne ọ ghi gbe mu. Wọ guan vbe iran na. Ẹ, la owa. Wọ guan vbe iran na. A wẹ ẹ ghi tie gbọ tẹ. Ivu wẹ, tobọ wẹ, mẹ vbe rhie igho gie mẹ rre eko. Wẹ ne mẹ vbe rhie igho gie, rhunmwuda condition ghi ye vbe iran na. Wẹ, ma blame wẹ. Ọnii a ye na la owa, ma blame wẹ. Baba mi igho mẹ. egbe rre, igho vbene u tu kpa ẹre mẹ, u vbe dẹ egbe rre, ẹ tu kilo, u vbe dẹ egbe rre wọn, dẹ egbe ku ẹre. Iyẹdo! Aro! Ee! Wa dọghe ne I vbe dẹ o, I ga ifo. Iyẹn rre owa, ọ ghẹ dẹ fo vbe owa. Aro! I ma miẹn na huẹn eni mwẹ. I ga mu mwẹ ga yo. I ga mu mwẹ ga yi. Ọ mu mwẹ ga yo. I ga. Ijuọ wẹ ne u do ghẹ di wewe nẹ. Ijuọ wẹ ne u do wẹ ne u ghẹ di wewe ga nẹ. Lare, a gha miẹn susu gu mu suẹn azẹn. Azẹn, I ga ne uwa mu vbọ. Mama, si ga. I ga ne uwa mu vbọ. I ga. Mama, do wẹ ga. Ye ga o. Wẹ ga mwẹ mẹ. Wẹ ga mwẹ mẹ, ọkpẹrukẹ o. Ẹdẹ gha la ne okhuo, ọ gu ga mwẹ. Ẹvbo gha la ne okhuo, ọ gu ga mwẹ, mu I ga mwẹ mẹ o, leko. Leko mu mwẹ ga ya vbo. Mẹ miẹn ne ikhuẹn mwẹ. A sẹ la la, I ga ifo, I ga ifo. I ga vbe a dẹ. I mẹ rhie ighe ne nọ yan. Ekeri wa mu mi ovbi gha wọn nodẹ. I miẹn ọnii a vbe sọ. I wẹ ne I ya khu ẹba, I keghi wa werriegbe gbe suẹ owa. Iran wa fian ye eva. Iran fian vbe ga ye eva. A i vbe do mu ga vbe emwa yi. Gbogbo ẹ lọ leko. I ma kpa ma eva. Ẹ, okay, wa ma mu ga yi. I ma. Ẹ, da gu yẹn ma mu tie ẹbọ yọ nian. Ah, ọna okhuo. Ọmọmọ, ẹkue na gbo ya sọn. Wọ mu abi, wọ mu. I ma kpa ma eva. Ye ma ti ga, ye ma ti ga, ti ga. Agbọgbọ yi vbe agbọn. Ah. Ọsẹ ma se ma se vberriọ. Du wọ wa. Ko sẹ wa hi ẹyan wa ni. Dan vbe họ sẹ mẹ. Du wọ ko zẹ wẹ ko tama. I wa hẹ. La wo wo give am. Ekhere zẹ vbọ. I wa hẹ. I ma kpa ma eva. Awa, I ma dẹ. Wa kpa ma eva. Awa. Mẹ mo bi re do mu. Awa. Inu wa gba rọ wa na. I ma. Ọwa na ye. Ekere ewu mu ẹgẹ a rrie, ya mu gu ẹ. Eko mọ ti bọ ibọdan ma vbiẹ. I ga iwẹ do do a do. Ọ ghi do zẹ o. Awa. Fuẹnu ẹ. Ọ ghi do zẹ o. Iwẹ ya gie wa sẹ. Ẹ mi ẹtẹ mẹ o. I ga yi. I ga. Ẹ mi ẹtẹ mẹ. Ọna ga mẹ o. Iye mi. I ga ni nu mu. Ipa o. Ha! Udazi nọ bu. Ah, Abuja bito ha. Ẹse. Ma. Wẹ zigha ya? Iye, I ma zigha ẹre. I ma zẹ. Etu ẹvbo. Iran la wu ẹvbo dọ. Iran ma zigha ya ke kpa ye owa nẹ. Ah, baba. Udazi nọ bo. Enikaro. Mẹ rororo. Mẹ iko eko a de do a di gha izẹ. I gele ọkpa ẹfa vbua. Mọ gele zigha ya, baba. A deghẹ I mọ zigha na zẹ orhu mẹ gbe. Ah, baba la. Ọgọ mwẹ na sẹ mwẹ. Ọgọ mwẹ na sẹ mwẹ, ọ sẹ mwẹ, ọ sẹ mwẹ ghe ne I ye na. Ah. Ye mama zigha yi, mama sẹ, mama. Ọtẹn mwẹ, emwi wa tie ruẹ ba. Ọ vbe. A ghi ye owa na. Ọ vbe. Ọ vbe ma vbe ye ne u dia dia. Mẹ te keke na gbe job rre, ke na gualọ evba ẹdẹ, mẹ te vbe ke odọ rre. A na wẹ ọvbokhan mwẹ ya du guys ẹ. A na mu ọvbokhan mwẹ ye owa. Ọna nẹ. A na vbe a mu ọvbokhan mwẹ oyi ga ye owa. A mu oyi na, a mu ẹn, a nọ na. Ya. Ọmọ vbe rrọọ a? Ẹ nọ wọ wu. A nọ, ẹ wọ kọ tẹn mwẹ vbe rrọọ. Ọ wa dọ nọ zana. Emwi tie ruẹ ba. Owa na khama nẹ nẹ. Ma ho ne ọkpa do gbe ọkpa, ima eva, rhunmwuda ọnii, I khian gualọ owa, ya mu owa vbiẹ ọvbehe. Wẹ ne I wa tama. Ẹdẹ da mwẹ yi hie, ẹ da muẹn. Ẹdẹ ne ọ wa rre ẹmwẹ ne ọ wa kpa ne owa na rre. Evba na agbọn ya khian do wẹ ọvbokhan ne kherhe na kọ yan wa vbe wẹ. Ọ ma rẹn kẹkẹ wẹ rre emwi kpa ima rre. Ọ ba o, ọ khọ o, owerugwa ẹ na khin. Ọmọ okpia, ọmọ ọdiọn, ọ yan wa. Ẹ ha ne ọdiọn. Egbe ma ghi gbe ọkhọ mwẹ. Ẹhin kpa. Irẹn kpa. Is a tenant of this house. Do we mind? Mẹ ghẹ wẹ ne ọkpa do gbe ọkpa vbe ima. Irẹn okhian kpa. Ọkpa nẹ. Ọ ma tie vberriọ, ya tie ẹzẹ vbo. Tie ẹzẹ vbo, dọka gbe wa ma ti guan yọ. U tie ẹzẹ vbo. Wa miẹn yi. Wa miẹn. La wo. Iran vbe ọvbokhan rẹn wa la owa nẹ, ọvbokhan rẹn vbe ya, ọ ghẹ wa winwẹn mwẹ, winwẹn mwẹ, winwẹn mwẹ, jọ ẹko nẹ, ọtẹn mẹ a dọdọ aro kati, dọdọ aro kati, dọdọ aro kati, dọdọ aro kati nẹ. Zẹdẹ ne uwẹ rhie gie nẹ. Ẹẹn, ọ hu ye ẹgbẹ ẹre, vbe ovbi Osa. Ọvbokhan ni, ọvbokhan ni, ọvbokhan ni wa miẹn ni. Mẹ ka efa bọ, ọ ma bẹ wọn akpa vbe ẹvbo na. Ẹbo ne a mu ẹbẹlubẹlu, ọ wa ya mu okpia nọ. Ọ ya mu okpia nọ. Ẹ ka yin vbe yan. Ọtẹn na wa miẹn, eo, kọ baba, lavbiẹ eze, lavbiẹ eze, erha ọtuẹ, ọ wa mu odugbo. Ẹdẹ mẹ miẹn ọ hiẹn vbe, ọ na kodo do mẹ afi otọ. Mẹ ọ mu ẹgbẹgbẹ. Okhuo na viọ, ọtẹn mwẹ wa sẹ afiọ. Baba viọ wa ladian wọ. Okhuo na, Osanobua ni kherhe na wa gbe okhuo na, na wa viẹ. Ọtẹn mwẹ wa sẹ afiọ. Ọ viẹ, ya viẹ. Ah. Ẹ ma fi ma, ne uwa tama, ya tie ẹzẹ o. Tie ẹzẹ o. I ma do guan yọ, I ma gbe odian rriọ. Erha ima hẹ ya wẹ, mẹ kere otọ wẹ yan. Irọ kẹ. Wẹ mudia nian, ẹ ti mẹ wẹ mudia nian, mudia. Mudia khẹ mwẹ nian. Epa, ovbi ẹ ti mẹ ba la. Ẹ tie wẹ nian. Ah ah. U ke wa kolele mwẹ, vbọ ru? Vbene a khuina ẹre. La wo wọ ni wa sẹ vberriọ, ghẹ gbe tie mwẹ. Erika, I ma wẹ mwẹ ẹzọ nọ. Oko, Erika vbe tie wẹ ẹdẹrriọ. U ma vbe khuẹn mwẹ. Vbene a khuẹ mwẹ na ẹre. Imẹ i khuẹrhẹ uwẹ ba. Ewẹ te wẹ mwẹ wẹ. La wo wo, a wẹ ọmwa ni wa keep ẹre ne egbe. Vbene uwẹ wa khian ma sẹ nẹ, egekpa vbene uwa je nẹ, ekhue ẹdẹ muẹn. Ya, mẹ khian ma. Uwa ro ro nene ibiẹka khian, ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ, ke uwẹ ka bodo ne uwa gbe ye uhunmwu. Erha uwẹ khian wa do ne uwẹ jina vbe ẹvbo na. Daddy, wẹ sọ nian, wẹ sọ nian. Wa mu ẹdẹ agbo. Ẹ gbe tama mwẹ vberriọ ni. Ọnii a kue yi. Mẹ wẹ gu guan. Ha? Ẹ o, mẹ wẹ gu guan. A u khin. De ọmwa ne uwẹ vbe obọ khin? Ọ ma i khin. Vbene ẹvbo na wa digba sẹ, ma na avbe igbama ni rrọọ. Igbama. Ọkọ mwẹ, wẹ a ghi mẹ aro. Igbama ne ọ ma ne egbe ẹre. Vbene uwa sẹ ne ọ ma ne egbe ẹre. Ne ọ ma ne egbe mẹ. Ghi pata ne u gba ye owẹ, ekhue muẹn. Wa rhunmwuda lele ibiẹka khian vbe ẹvbo na. Ọna, ẹghẹ mẹ sẹ ne uwẹ khian ya do okhuo, emwi ne uwẹ khian ya do ne uwẹ je na. Ekhue mu uwẹ yeye. Ghe, mu a kugbe wan. Ne ọ ma mwẹ rrọọ vbe ẹvbo na. I khama wẹ, mu a kugbe wan. Wọn. Akugbe, akugbe ne ọ ma ne egbe ẹre. Wẹ lu igho ye egbe uwẹ fo nẹ, ne a kun ẹn wia vbe unu. Wẹ lu igho ye egbe uwẹ fo nẹ, ne u khian ya do ya lu. Wẹ mẹ ya kun wẹ wia, ọ wia bọ, eban wẹ, ọmọ ma ka tama wẹ dẹ ya kun wẹ wia. Ke uwẹ ghẹ tunu mu ye urhu, wẹ mẹ wẹ fe dẹ nẹ. Ọni sẹ nu, wẹ na kue emwi na, wẹ wa lu igho ni ye egbe uwẹ ru. A khian vbe odọ. A khian vbe odọ. Uwu ma rẹn emwi, uwu ma rẹn ne ọ ye uwa mu ade, keko ade. Uwu ma rẹn ne ọ ye uwa keko ade. Ha? Wẹ i ma keko rre. Uwu ma rẹn. Iwẹ wa zuọ, wa zuọ, iwẹ ni vbe lu igho yan wẹ, wa zuọ, e zuọ rre. I ma blame. I ma blame you. Ẹ wo dọ. Ẹ wo jie. Iya, ọna nẹ, ọ ma dẹghe mẹ. Uwa gberra vbe gie gie ogho na vbe tuọ mwẹ. A miẹn ọba van, vbọzẹ unu? Ya tuọ ba ẹre. I ma gba gue ya. Ẹgbe uwẹ gbe. Ne a na miẹn ghẹ gbe uwa, ẹgbẹ ruẹ ghẹ oyi ga yi, I ga ọghe do zẹ. Ọ kẹkọọ a die emwa, I ga ọghe do a do zẹ. A do ga zẹ. Ẹgbe uwẹ gbe. Unu ọmwa ta. A nọ gu mwẹ guan. Ọ tuẹn a do ga ọvbọre zẹ. Ọ do ga, ọ ya balẹ, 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 balẹ. A nọ nian. Ya ghẹ ikọ gba yan uhunmwu. A nọ, ọ wẹ irẹn ma zẹ. Ọmwa rhọkpa gu iran rre owa ni. Erha mwẹ. Ọtẹn mẹ, ọ do ga zẹ. A yan ga nọ zẹ. Vbọ sunu wẹ? Wẹ hẹn yẹn ọ, ne I ka tama wẹ, ọghe ogieva nọ iran gba rre owa. U yẹn ọ, u rẹn mwẹ otọ. Erha mwẹ, wẹ ọ yẹn ọ. Rhunmwuda, ẹ na mẹ ghẹ, I ka họn nẹ wẹ tafia, ọ gberra nọkhua, ọ vbe gberra nọ biẹ uwẹ, ọ gbe uwẹ na. Vbene a miẹn wẹ, ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ni, ọ ma ghi wa na hẹ ẹguẹ rre. Ne ọ wa keko a de sẹ ẹvbo na, wa ghe wan mẹ rhie ikpo ye otọ. Ọ ma. I a yo. I na yo, I na rre, I na miẹn wẹ, oge, uwa ba ẹre. Ju wa khẹ mwẹ tia. Ya lu gua. Ọtẹn ti ga ivu mọ, ọgọ ọmọ ti bọ. Ọtẹn mwẹ rre ko, ọtẹn mwẹ rre ko, ọtẹn mwẹ rre ko, ọtẹn mwẹ rre ko. Oji nọ rọ vbe ko ya sẹ. I na sokpan ghe, ọmọ ti ga izu, ọmọ ti ga izẹ, vbe tu ba ẹre, ya inu wa fo ọdọ. Ya inu wa fo vbe ẹvbo na. Wa rẹn mwẹ. Egbe balọ nẹ. Ọ gha vbe zẹ vbo. A miẹn egbe. Oji, wẹ, u. Ghe. Wa te vbe ke ya tuẹ. A ma wẹ emwi ne ọ rra vbe eko, a si rre. Emwi ne ọ gue vbe eko, ọ ya sẹ egbe igari, ya sẹ egbe iyan, ọ ya koko okiekie ya wo owa. Ya ghẹ akpo, ya ghẹ evba. Ọna emwi tama tama, ya ya wẹ sẹ, wa sẹ evba. Kọ, iyuẹ ẹvbo, ọrọwa, ọrọwa. Tie la, tie, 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 tie. Ye. Yo. Bye bye. Baba tie wẹ. Emwa nene wẹ zighi ẹre o. Ọbọ hia. Iran okọ. Iran ba. Ọtẹn mwẹ, vbe iran wa sunu? Deghẹ mẹ ọvbo ena. Deghẹ iran wa sunu vbe ẹdẹ ne imẹ ni họn vbe ya vbe odọ, ekhue khian gbe muan, ọ la vbe ya. A gu ya do igari zẹ. Ah, brother. Wẹ wa yayi mẹ a do igari zẹ. Wẹ wa yayi mẹ ne ọ tie uwẹ mẹ ya do igari zẹ. Ọ ma rẹn sẹrriọ. Ẹmwata. Brother, ẹdẹ wẹ dọlọ ghe ovbi ọre ni kẹkan a ya sẹ otọ. Ihọn vbe iye odaro, ọso vbe iba ẹmwẹ, ọso, ọso, ọso. Na wẹ ivbi ehọ ma ladian, ya ladian, na wẹ iye odaro vbe ọ khin. Ọ na suẹn, ighẹ ma miẹn tama ya la ladian egbe la owa. I ma do igari zẹ, I ma. Ọ rhie ma wẹ, efa vbe na ye na. Brother. I ma do igari zẹ. Awa. Okhuo ni, vbe ọre ne ọ wan mẹ yan? Imẹ. De nu wẹ wa rhie ẹre. Imẹ ni wẹ. Ẹmwata. U ma do igari zẹ. I ma do igari, brother, I ma ti do igari zẹ. Wẹ a sunu ẹvbo dọ, ekhue gbe muan, ẹ na gbe ọmọ kpa ni de bu ẹde. Ọtẹn mwẹ roro. I ma zẹ, brother, I ma zẹ. Ọma, etalẹbẹrẹ ma sọ. A wa wẹ vbo yi? A wa nẹ. Ẹ rre owa. Owo ne ọ gha mu mwẹ ba mu kevbe ya nọ ẹre. Ẹ rre owa. Ọ ladian. Ọ ladian. Ọdafẹn ne ẹ fi nọ sunu na, ọ ma rẹn ya. Ọ legi ne ọ tọ na, ọdafẹn ma họn. Vbọ ta yọ yi? Wẹ ka gha owi mẹ, mẹ ti guan, ma te emwi rhọkpa. Ma te emwi rhọkpa. Ọtẹn mwẹ, a ya miẹn otọ. A lu ẹre ọhunmwa, tama ẹre o. Ne ẹghẹ odidi ọghe orhua ne ọ rre uwẹ ẹre, ọghe orhua ni, I wa rhie ẹre hin. Ya mu ghe izabọ, ma na gele so ghe egbe, ọ rẹn ẹghẹ ne ọhunmwa ma kọn o. Ẹbọ a fu, ẹ ni wan zọvọ. Gu ẹre guan, hẹn. Brother, ya gu ẹre guan. I ma rẹn ne u ye odaro, I ma rra. I ma rhie ọka, I ma rhie ivbi, I ma rhie iyeke. Ye odaro, ye odaro, mẹ ye odaro. Uwẹsẹ, Baba o. Dọmọ sir. Dọmọ, dọmọ sir. Egbe wo sir. Dọmọ sir. Dọmọ. Dọmọ na. Dọmọ sir. Pastor. Dọmọ, egbe wo. Uwa ke dee. Dọmọ sir. Evangelism a ke dee. Ma wa zobọ vbe church na wẹ ne ọ lele mwẹ. Mẹ nọ wọ dara, pastor. E church ma ke dee. Gu nuẹn, mẹ nọ wọ tara. Ọmọmọ, uwa ke dee. Odaro ye member ima ma ke dee, ma i zobọ ne church ma na ya miẹn evba ni. I na wẹ ne ọ su mwẹ ne ima ya miẹn. Iya. Kọ. Ah, wẹ mọ okhuo, pastor. Ah, ọvbokhan mwẹ vbe lead the other troop, iran vbe khian na. Vba na ghi miẹn u ma rhie ọkhan wa lo dian hẹ wa eva gha gba khian. Unu a wẹ sẹ baba ugbugudin. Ugbugudin nọ khin. Vbene a ya khin, ẹ ugbugudin na ya khin. I ma la ẹdẹ owa. Amọmọ. Ha? Nene, ye ke ma na ya miẹn owa na. Amọmọ. Nene dọmọ. Ne uwẹ ye na. Ẹ na miẹn uwẹ sẹ baba. Amọmọ. Amọmọ. Wa eva. Ah? Wa eva, ugbugudin. Wa eva. Diọmwa. Ẹ wa na tie, uwẹ sẹ baba o, vbene uwẹ ye na, wọ viẹ ne uwẹ ye na. Amọmọ. Diọmwa, not as you think o. Wẹ. Ebe ne ọ wan wẹ, ọ wẹ clear conscience, fear no accusation. Not as you think. Erriọ nọ. Iwinna Osanobua ima ru khian. Erriọ nọ. Erriọ nọ. A wa gha khẹ erhan ne ọ wu, ne ọ ma wu gha yan na obọ. Uhunmwu erhan ya yan nọkhua. Ne u ya to oghe, u gha to oghe lele ya khian. Nene. U ghẹ kpẹrẹ wẹ ghẹ. Dọmọ. Ẹ tọ kia sẹ kua na. Ẹ tọ kia sẹ kua na, ghẹ kpẹrẹ wẹ. Dọmọ. E church onu wẹ ẹvbo na nia, onu kun ẹkpẹ ẹvbo. Onu kun ẹkpẹ ẹvbo. Wẹ, wẹ, wẹ. Ugbugudin, ẹ wa miẹn, uwẹ sẹ baba. Ọ mu ẹgọ erhan nẹ. Na wa la hin egbe. Na wa la hin egbe rre, ugbugudin. Vbe level wa eva na nia, wa eva. Ghe, e pastor, u wa le erhunmwu uhunmwu ẹre na, de na ki ko dee. Uhunmwu ne ọ khuẹ ke kore. Ẹ, ọ ne ọ kẹkẹ wẹ a le erhunmwu yi, ne Osanobua egbe tie uwa werriegbe. Ne u na miẹn uwẹ sẹ baba, ne u ya ke uwẹ sẹ baba ke do a dee. Vba na miẹn wa, wa ma egbe tie werriegbe hẹ. Nene. Emwi ọkpa ni wa rẹn wẹ, Osanobua ẹ ye vbe ọmwa na agbọn. Ẹnẹ ẹnẹ ọ ya ru emwi rẹ. Ọ gha igbinna na mẹ nẹ. Ẹghẹ ne I kakabọ do rhie ekpọnmwẹ vbe urho mwẹ, I do rhie nẹ. Wa vbe je họ vbe họn, ara ruẹ a vbe sẹ, Osanobua khọn oko na mẹ. Erriọ wa sẹ. Wa hama nẹ. A wa wa. Wa hama nẹ. Wa khọn oko na ni mẹ nẹ. Okuo ne ọ rre odaro na, mẹ mwẹ ẹtin ne imẹ khẹn ya na. Osanobua khian gbinna ne imẹ. Diọn ọmwa, ọ ke ne u rhie ẹdẹ agbọn ruẹ ne Osa. Ọni mẹ. A i miẹn emwi ne a ya gie Osanobua. I ma khian vbe kpo ma wẹ na. Pastor. Wa lele uhunmwu vbe na, de na ke iko dee. Wẹ iko ẹ i ke dee. Ebe ne ọ wa wẹ clear conscience, fear no accusation. Ẹ vbe ne u ya yi, iwinna Osanobua ma ya ru. I pray ne Osanobua ya bọ wẹ. No, I te ha wa, wẹ ne u wẹ le. Ugbo olẹ, I te ha wa. Ẹkẹkẹ. Iye dada lẹ. Ọ, wẹ iran do wo wa. Uye. Efa. Ọjẹra. Wẹ wẹ, ma vbe yan ẹvbo na, ma vbe gele rre ẹvbo na. So, wa lele mwẹ ju ugbo wa khuẹ. Wa lele mwẹ ju ugbo wa khuẹ. I gha ghi ya winna ẹvbo ugbo. Ya jo. Ah, I ma ghe baba na ka rre ni lele iran ju ugbo na. Ya wa jo. Ọghe wa ma winna, wa wa lẹga ugbo, wa wa yin udu khian, so far ni wa wa gu iran ugbo wa. Ya wa lele mwẹ jo. Imẹ, ija. Wa wa gu imẹ ugbo wa ni, so far ni mẹ wa miẹn wa gu atalọ. Wa wa gu iran ugbo wa. Wa mu egbe fua. Gẹ. Oda. Ya wa ta. Kọe. Egbe ni a lele mwa rugbo. Mo kpẹ sẹsẹ arugbo. Wa vbe ye obọ si. Wa vbe ye obọ si vbe egbe iran. Itẹn mwẹ ya khin na. De tuẹ nọ. Ọda, u mẹ te rhie mwẹ lẹ vbe owa na. U rhie mwẹ lẹ ọda o. Iye te wẹ ne ma. Kunu ẹ. Kunu ẹ. U gha rre ẹfe vbene ọ rre ẹsọn vbe Eko. Erha uwa ya yu, wa si erha uwa vbe isi wa do khian mẹ, iran wan vbe Eko, igue iran na do, iran na do. Je, itẹn mwẹ na, iran kiri vbe gu itẹn mwẹ guan na. Ọda. I gha go da. Jesu mẹ, ya fi mẹ. Lagwa. Jesu mẹ. Ọda o lagwa. Je la, i gu itẹn mwẹ guan. Ọda o lagwa. Jesu mẹ. O wẹ no, ya wa wẹ gbe. Jesu mẹ. Igba, so, igba, igba, iju ẹkẹrẹ. Ya tuẹ nọ. Wa la ọ. Zẹ na gha ta, ena wa gha sẹ wa kho wa ma ghi winna. Ya do du ọ. Ba lele wẹ. Lagwa. Jesu mẹ. Ọda o lagwa. Igbe. Jesu mẹ. Ọgbẹ, ọgbẹ mẹ nẹ tia. Gẹ. Wa gbe jọ ma ni kenu, eti a fi nenu wa gba egbe. Wa gbe ku gba egbe. Kunu. Emwi gba egbe ma na ta lele. Erha uwa do wa si erha uwa vbe iju wa fi ọkẹkẹrẹ na. Rhunmwuda uwa ya na mu Osa ne a mẹ na miẹn ya do khin vbe kere vbe igue. Wa, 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 wa. Erha ima wa, a i wa gu ẹzọ, a i wa wọ na, ọ wa khin ẹzọ. Ma i gunu, ma i gunu, ma rhie egbe ma. Ọ vbe ladian ban ẹzọ rere, ẹ i je rre owa. Ma ya wa ma, ma rre nẹ. Dọmọ. I wa sẹ otọ wẹ, I na vbe wa wo ugbo. Odiẹ wa ya. Ẹghẹ na ni a ma wa ju ugbo, ọ wa winna. Ẹ wa nọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi emwi ne ọ sunu uwa ni. Ọ te, a wa sẹ odọ wa do miẹn ọtẹn mwẹ. Vbene a wẹ bu aba ke favour viẹ. Vbe ọ ghi sunu na, ọ wẹ iran ghi wan mẹ rhie ikpo ye otọ vbe owa ni. Ne a ya sọlọ iran wẹ. Ọ ye guagha, ẹ na wẹ ma ta. Ọ wẹ ne ya ne ọ sunu na, ọdafẹn ita ye uwẹ nẹ na. Zẹ wẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Ya khian ta yi. Iran wẹ a gha gbe udian, a gbe egbe. A ma gbe udian, a gbe egbe. Ẹdin ne ọ rre otọ, ọ wẹ ne a fian ne ọ rre odukhunmwu. Ke wẹ amẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ne ọ vba gbe vbe okogbo. But all the same, everything is in control. Ma ko i ta nẹ, ọ de understanding, ẹ i sure wẹ ọ i nọ. So, ma ko will take care of everything. Ọrhuanmwẹ ne ọ la wowo, ne ọ tua bọ yọ. Rhunmwuda, ena je na ghẹ ghi jẹ, mọ te mẹ akpegbe ghi guẹ. Ọ de vberriọ, wa rre emwi a do gua mwẹ. Mẹ ọ yan wa, ọ ye lẹlẹlẹ. Eke ne ọ gu imẹ, ọ vbe gu uwa. Ọ ma i sẹ vberriọ nii. Ọ ma i sẹ vberriọ nii ne ọ ya viọ emwi a dee. Ẹ miẹn emwi ne ọ ye dukhun ne ẹ rrie otọ. Eke mẹ na vbe wa vbe. You understand, orhuanmwẹ, vbene ọ ye ẹvbo orhiọn ruẹn, ẹ i nọ. Owa ni, ọ ma, vbene ọ, madam ta, ọ ma i gele sẹ vberriọ. Ma settle emwi hia. vbe la wẹ nẹ. Ne iran ma na understand egbe ni, wẹ vbe ni, ẹ nọ, but we are getting used to each other. Deghẹ a na miẹn wẹ erriọ ghi vbe dee, mẹ gele rẹn vbe u rre emwa na. I rre emwa. You always come here. Rhunmwuda ẹghẹ ne wa na rre Eko, ma ya rẹn vbene obọ ya gbe emwi ya rẹn. Emwi te uwa, uwa zẹ, uwa mu ne ima re khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Ọ je rriọ la ọtẹn mwẹ, a die emwa. Ẹghẹ kan wa ogbe. Nọ inu ẹdẹ a rhọkhọ ẹre na. Ebe ghẹ ghẹ ne uwa ke Eko rre, u viọ emwi, u viọ ne iran. Ẹkpizẹ nua, abi ororo. Iyan ni khua ni khua, erriọ kun ẹre. Erriọ ye, agbọn eva miẹn. Erriọ nọ. Ọni agbọn ọkpa. Ne ima ghi vbe ye na nian, agbọn ọkpa. Osanobua ta ẹse vberriọ, eniwanrẹn, ne wa kakabọ lele eniwanrẹn khian. Iran vbe tama mwẹ wẹẹ, igbaha agbọn na fi okpia. Erriọ wa nọ. Ọ gha sunu okaro, ọ wegbe rre. Ọ gha ukpogieva, ọ wegbe rre. Okpia ma na ghi lu ẹwaẹn ne ọ dọlọ Ọ do bi rre. Ọ gha sunu ne ọ gia, wẹ ghe evba ni agbọn khin na. Erriọ nọ. So, emwi hia ne ọ vbe ye odukhunmwu, ọ gha vbe rriọ. Te Osanobua, te Osanobua. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Iyẹn o. Wẹ sẹ. La ni gu ẹguẹ kẹ ye orhiọn o. You understand? La ẹdẹgbe. I khama ẹn wẹẹ a do miẹn, iran gha khẹ mẹ nẹ vbe owa. Ẹhẹn, na vbe na wa tama mwẹ uwu ni do miẹn, na wa orhuan mwẹ na fẹke ni ka. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, uju wa miẹn. Madam. Wẹ sẹ. Wa tọ kpẹ sa. Iyẹn o. Dọmọ. Wẹ sẹ, ama wẹ kẹ ye orhiọn o. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Iye. Dọmọ sa. Wẹ sẹ, wẹ. Wẹ ya do. Wẹ sẹ. Iyẹn o. Dọmọ. Ọtẹn mwẹ do ba. Orhuan mwẹ, ọ wa ya nẹ. Wẹ sẹ. Ẹ o, na mẹ. Ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe uwẹ ra? Ọ ghe nọ khin vbọ? U tama ọmwa wẹ ne ọ viọ emwi a die owa. U gbagba yọ egbe. Ọ wẹ iye viẹ, wẹ ghi wẹ vbọ? Ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbe uwẹ ra? Ne irẹn guẹ vbọ? Ma mu gbe a rre egbe ye owa na. Erha da fo na furi, ya guan, ya wẹ emwi. O gbe ye egbe okhuo na o. Ne ọ te vbe rre ya wo nọ ye vbe odọ. Ọ yọ wẹ. Ọ na rhie ma mwẹ wẹ ọ mwẹ emwi ne u ye vbe uwẹ ra? Na mwẹ! I ma ya ye emwa na gua wẹ, wa bu ẹre. Ọ na gu imẹ. Ẹ gua wẹ. Ọ ma, ẹghẹ a sẹ, a rẹn nọ ẹre. Hẹ, u te ghe. U ghe, evbare ọkpa vbe sẹ ọghuẹ. Rhie evbare mẹ, rhie evbare mẹ, rhie evbare mẹ ọkpa sẹ ọghuẹ. A i to ghe. Na khian vbe odọ. A khian na ke wẹ wa miẹn vbọ, mẹ vbe gu ẹ. Ọtẹn mwẹ ọbokhian, koyọ, koyọ, koyọ. Ọtẹn mwẹ fu wa ise de. I gha ye ne ọ ma nọ. I gha kha wẹ ọ ma, vbe owa, da. Rhunmwuda wẹ, vbe agbọn na wa ye na, eke ne ọ khia ma, ọ khẹke na mudia ẹre. Ẹhẹn nọ. And evba ni agbọn vbe mu ọmwa ẹre. Ẹhẹn. Rhunmwuda wẹ ekhọe owa mẹ, eke ne ọ rrọọ gha khẹ. Ọmọ owa mẹ ne ọ rrọọ. Ọ ne oyi mẹ dọlọ gha dee. Do miẹn wẹ, wẹ ọ ma khẹke, uwa vbe ọtuẹn ne ọ do gha gbe. Sokpan mẹ do ma mu uwẹ ru ma vbe ọtuẹn mwẹ gbe. De uwẹ ma he khama imẹ, sokpan mẹ gha tama uwẹ wẹ ẹmwẹ ne I ya fẹ ọ lo ẹre na nẹ. Wa ghi tama ọtuẹn ne ọ diọn hẹ, wẹ ne ọ do gha sa owa na. Ọnii nọ a? Dọghọ ni nọ. Ọ wa sa rhunmwuda ẹghẹ ne imẹ na dọlọ owa na ye ọtẹn mwẹ na khama wẹ, iran rhie igho mẹ, ọvbokhan mwẹ rre emwa nian. Ne I rhie ba igho, ne a vbe miẹn gu mwẹ ra vbọ. Ọtẹn mwẹ ya rhie igho mẹ, ọ na rre na wẹ emwi ya mwẹ vbene ọ ye. Ọ khẹke ne ọ sẹ owa na, ọmwa ne ọ ma gu ọmwa dọlọ owa ye, ẹ tẹn na tọn ọmwa nua. Erriọ wa nọ na mwẹ. U khian kpaegbe. Unu ẹ. Wọ́n ti dàgbà gbé. Obẹ fo, wẹ ya gba, wa wiri, wa wiri, wa ye yan o. Ni unu ẹ suẹ. Wa do ta. Àwọn ọmọ. Na àwọn ọmọ nọ. Wọ́n tó fi mẹ́rin ojú kó kí jù lọ fọ́ ya, ní gá ya, dọ́lọ̀ wà láyé. Ó wíyà, wẹ́rẹ́ wò náà. Egbe nu gbẹta na, a ka miẹn de yi. Ẹ i ban, a khian wẹ, ehe ọsùn mẹ sẹ egbe, ẹ i na. Ọvbokhan, ọdọ ne owa yi nene ọmwa. Vbene erha uwẹ ye ọdọ ra rre agbọn vbe na, wẹ na zẹ ye vbe ẹmwẹ igho. Ra, u na rre ogolo ebo vbe odọ. Wẹ na dọlọ owa ni ra, u na dọlọ ye. Ẹ kha yan vbiọ. Ẹ vbiọ. Vbene ọtuẹn vbe ye ọtuẹn ne ọ diọn nian, a miẹn wẹ ọ rre eko vbe odọ, a ma asua ne ọ sua ẹre ra, a ma emwi ne ọ khian ẹre zẹ. Ẹ, owa ẹ gha sua sua ẹre. Emwi suẹn, emwi gha tọn nọ otọ, ne ọ miẹn wẹ, a wẹ ne ọ gha die owa, ne ọ miẹn obọ sokpan. Ọ vbe die owa nian, owa erha ne ọ na eha ne ọ diọn. Eha ne ọ diọn. U vbe ta ẹsẹ. Na ukhurhe, ukhurhe, ukhurhe. U vbe sun vbe ẹvbo okpia na. Wẹ. I gha sun vbe ẹvbo wẹ. Ke na kpa. Ewe tenant. Ẹ i ghi nọ vbe owa na. Ọvbokhan mwẹ wẹ ne u kpa. Vbọ ghe rhọkhi vbọ? Mudia, wẹ, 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 leva. Mọ rhobọ biẹ. Mọ rhobọ biẹ. Ọvbokhan mwẹ wẹ ne u kpa, wẹ, igabọ la mwẹ gbe. Wẹ ma ọvbokhan mwẹ wẹ ne u kpa. Ya, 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 ya. Wẹ, wẹ mẹ. Awẹ. Awẹ. Mẹ bia ni. Ẹ fi ọmọ ẹmwẹ ọsẹ. Mọ kúkú. Ọsẹ tẹ bá lọ sí. Ọgbọ ẹgbẹ ya wa. U daga. Ẹru, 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 ọhẹgẹ. Ọnuwẹ. Ọnuwẹ. Wẹ gba gba. Abo. Ọtẹn mwẹ ghẹ afuwa, irẹn vbe ọvbokhan rẹn, ẹ ya kukuan. Ọvbokhan rẹn na suẹn avbe ukpẹ ra, ya rhọvbe imẹ vbene ọ sẹ okhuo ni. I ya gu ẹguae na wẹ, ẹdẹ obọ vbene uwa ya wẹ, I ma wẹ ẹmwẹ. Ọ wẹ ne uwa wa ye, ọ ma khẹke ne ọ do kha wẹ ne okpia ni ne ọ gha sa ni, I miẹn vbe owa, rhunmwuda wẹ emwi kherhe bẹghe, ẹ ya gu ẹguae. Ọvbokhan na wẹ, aan, ohu ima re na khian, te emwi ọkpa ne ọ ma ta. Ma miẹn ẹdẹgbe, emwi hia bu mwẹ odẹ, ẹwaẹn, ẹre u khian nọ ye avbe iran ni. Ọ ghẹ a nọ wẹ, ọ ma fu wa. Mẹ ne ọ ma guan yọ ke ẹdẹrriọ a dee, I he winna ru. Ọmwa ne iran khian ye uwẹ ya sẹ fa, ẹ ya gualọ. Vbene imẹ ye, I ru uwẹ gbe khua. Wẹ ne ọ hu wẹ guan yọ na ni, wẹ ke na rhie ne uwẹ la kẹdẹ. Ọ wa ma. Guan na kpe nẹ, ne a fu uwa na hẹrhẹ hẹrhẹ, ne ọ na hẹn ye ẹwẹ, ẹwẹ mama. Guan na, ọ kpe nẹ, erriọ iran gele kha, iran wẹ ne ọ kpe ma ni bi, uwu otọ ọ ye. Guan na, ọ kpe ma nẹ. Wa gha kpe ma nẹ, I ya tama sẹrriọ wẹ, mẹ tobọ imẹ, mẹ hẹ wẹ vbọ. Ọ ma, mẹ tọgọ mwẹ nẹ. Ẹhẹn, tọgọ. Mẹ ye, mẹ mwẹ ọwuna ya mu agbe khua. Ẹhẹn, mu. Do wẹ i wu wẹ, do wẹ i wu wẹ vbe egbe uhunmwu vberriọ ni. Wọ ghi rẹn. I gha muẹn. Ẹ vbe na vbe iran ni ye. Ọ gha vbo ne hia fẹ wọ gua mu yọ uhunmwu, wa gualọ koki. Soso a kpa tun mu yọ, ya ba dada mu kpa. Ọ ma. So far na miẹn ẹmwata rọ ẹvbo na. Na miẹn ẹmwata, vbe ọghe okpia na. A ma na miẹn ẹmwata rọ, vbe ọghe dobọ. Agua. Wẹ ma miẹn ọvbokhan rẹn ni. Ọvbokhan rẹn ni. Wẹ wa ghe ni. Ọvbokhan rẹn ni. Dọ kha da zẹ nọ. Ọ ma ka ma zẹ ni nẹ, ọ ke ya deba. Uwẹ ni ka na. Sokpan ọtẹn, odẹ ne gu wẹ ya rinmwian. La wowo, wẹ gha khian. Lahọ, imẹ vbe yin uwẹ. Uwẹ vbe deba rẹn. Ọ ma, mẹ tọgho mwẹ nẹ. Ija. Mẹ tọgho mwẹ nẹ. Oko gba gha khian. I tọgho mwẹ nẹ. Ẹhẹn. Uhunmwu dan na ya kevbe. Uhunmwu dan. Wa na do ẹtin nẹ. Ẹ vba tie ghẹ, a fu uwa. Ne ọ na hẹrhẹ hẹrhẹ, wa na nọ. Ọ ghi bu ọdavbi ẹre nẹ, de ya tama rẹn. Rhunmwuda wẹ, ọ rẹn wẹ a sẹtin khọ khuẹn. Ọ rẹn ta wẹ, a de ne ọ tama rẹn wẹ, ne ọ la rẹn obọ ẹbọ, ne ọ la rẹn obọ ẹbọ. Unu ẹre na ke ya tama rẹn ẹbọ. Wa yu ye mwẹ rẹ. Ẹ gua, gua, gua. Vbe wa ya hin na, wẹ na lọ. I wa ro ẹre ke de ra di ne ọ wa ya rre, I wa ro ẹre. Na o, a wẹ te usẹ na gia miẹn ọmwa re. Iran wa mu okhuo na usẹ na, because emwi ne ọ ru vbe ọ ke ko rre. Ọ gha okpia, okhuo nọ, ne ọ ghi mwẹ obọ, emwi ne ọ do sunu da okhuo na. Rhunmwuda okhuo na ma, ọ ma gualọ egbe vberriọ, na vbe gbe rara. Osanobua ne ọ mwẹ ẹtin, ọ khian zọ vbe ye ne ọ khian egbe. Ọ miẹn obọ ya miẹn unu, miẹn obọ miẹn unu ya khama tọn mwẹ. Ya kpa vbe iye mwẹ ne iwinna rẹ do winna dẹ. Ma. Lẹvẹ. Ivbi church, ma vbe program vbe church. Ọni a program. Mẹ tama uwẹ, Ne wẹ job ne ima mu. Ota na ma uwẹ a gba yo. Uwẹ na vbe mu egbe uwu ni church. Unu ma gba khian, vbe a ya wẹ nene eni na? Lẹmwẹ ọghe job ni, ma ya gbọn owẹ na kpẹn, I ka ye church rre nẹ. Wẹ te ye church na. Ọ khẹke ne ima wẹ a khian na ya winna iwinna ni fo ota na. Wẹ ghẹ ya ovbi church, wẹ ma vbe yo ovbi na. Lẹmwẹ, ọ ghi ya ye church rre. Wẹ i yo vbe na, ghẹ a ru na ni. Ah, u ye church vbe owiẹ, u ye church vbe avan. Nene church ne uwẹ yo, erhunmwu ne uwẹ na ni, uwẹ ya na vbe church. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne a tie mẹ werriegbe vbe isi mwẹ. Ọ ma sẹ ne emwi ya ya fi werriẹ vbe ẹdagbọn ima. Nene. Osanobua ọre okaro. Osanobua i winna vbene ọmwa na agbọn ya winna. Osanobua ẹko ọghe hẹn nẹ, hẹn nẹ, hẹn nẹ. That ọ gha ghi ruẹ ni, a do kpọnmwẹ irẹn. Ya je church na hẹ, ẹgbẹ. Huh? Ya yo. Listen, gberra ya wa. Nene, I ma hẹn mwẹ yo ọbọdẹ. Sokpan vbe ọghọ nọ na, ya je ẹgbẹ nene. Joseph, a gberra evba, ebe ni mwẹ igho na nian, igho na rrọọ na. Wẹ a khian, bẹghe ne wa wẹ emwi ne u ma ru tẹ, u ya miẹn emwi ne u ma miẹn tẹ. Wẹ. Odaro. Okpia. Ogiẹ kua. Ogiẹ na kọ. Ọ na miẹn wẹ, uwẹ ghe te khian tian wẹ. Ọna, ogiẹ na ka lọ, ọ kọn rre. Wa khian tian ọghe vbọ. Ẹ wo, Odaro. Erha uwẹ i ma. I ma gbe, I ma gbe. I wa dẹghẹ, I wa dẹghẹ vbene u ya rhie iyobọ na vbe etuẹn. Ẹ oghe. Etuẹn ni ke kore kharan. Ah, itẹn mwẹ na, itẹn mwẹ na khin na, wọ khian zẹ khian rhie iyobọ nian. I wa mwẹ ọda kha ni nian khian rhie iyobọ nian. Wa ya, wa ya. I wa dẹghẹ vbene uwa ya dugbo, wa i mu iyan, u vbe viọ gie iran. Wa gha miẹn emwi ose, u vbe ya hu iran. Wa vbe ghẹ ẹghẹ iran na rre, eki na ye odọ ni, wa kpolo musu musu na. Iran viọ gie mwẹ. Ne imẹ vbe sẹ uwu ẹvbo, a vbe a rhie uyi mẹ ya rhie ọghọ, mẹ iran rhie mẹ yeke. Ọni sẹ ẹre. Ẹ vbe tie ẹguẹ gbe, I wẹ ne I tie wẹ kherhe. Kherhe wẹ vbe tie ẹguẹ. Iye mwẹ, igho da wẹ. But I ka wẹ, agbọn te ma iran na. Wẹ wẹ agbọn ọsi ọmwa. Agbọn mẹ iran sokpan, agbọn yọ ọsi ọmwa. Kere ebe ne wẹ a ke, eki na ye odọ rre, emwi iran na wa fi werriẹ. But Osanobua kpa ọnrẹn ne ọ dia kọnọ gha miẹn owu. Igho da odamwẹ yọ. Wẹ miẹn ọkpa ne ọ rre agbọn na. U gha yin uyinmwẹ esi, u rhie ẹvbo odaro. Ena. Wa vbe yin ekhọe, te a vbe vba ẹvbo odaro. Kakabọ. Emwi ẹfẹ ne uwẹ ru na, odaro, ẹ wẹ khẹ na. Ma miẹn eni wẹ. Sẹ. Ma miẹn ọgina eni wẹ nẹ nian. Eni wẹ ọ odaro. Osanobua, ọ gha vbe ru ẹse vbe odaro. Isẹ o, isẹ. See, wẹ mẹ ne ọ ke iran sunu, eh? Ẹdẹ ne agbada wẹ wa eva lọ, eh? Ẹ worry. Ma vbe gualọ emwi ni rre nian. Osanobua wa vbe rre mwẹ obọ na, mẹ na vbe fi obọ ye ẹkpo, ọ vbe ya gu mwẹ vbe akhuẹ. Imẹ vbe ya ru iyobọ nuẹn na. Yes, na. Mẹ ne uwa sẹtin. Isẹ o, odaro, ẹ momo aro. What a mighty God we serve. We are serving you. What a mighty God we serve. We are serving you. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. Hallelujah. Heaven and earth adore him. Angels bow before him. What a mighty God we serve. In Jesus' name. Amen. At this hour, we want to pray. Zẹvbe ne I ka ta ẹse, Osanobua gie mwẹ a die owa na, ọ mwẹ emwi eso ni bẹghe vbe owa na. Ọ mwẹ ukpo eso ne esu filo ye owa na, ne ọ do gha si problem ye owa na. I ma vbe do guọghọ kua banbanna na. Banbanna na, open your mouth and begin to destroy them. Makalabaya kalabo sipala. Lord, we destroy them. Father, we destroy them. Labo sandala baba. We destroy them, baba. Lord, we beat them down. Lord, expose. Lord, expose. Lord, expose. Lord, expose. In the his fire upon them and expose them. Open your mouth and begin to pray. Say, God, release your fire and expose them. In Jesus' name we pray. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. In Jesus' name we pray. Amen. You foul spirit, confess in the name of Jesus. Confess in the name of Jesus. I confess in the name of Jesus. Yagua, yagua. Awo ka mẹ nẹkẹ si. Na mẹ bo khin. Emwi ya ye, wẹ ko rhie ho vbe iba evba. Kọ, ẹ na, ya ye emwi ya ma. Avbe ya ma ma. Uwẹ na vbe rẹrẹ mẹ na, taba ẹmwẹ. Ẹmwẹ, wa wo kan mọ khin. Ma rẹrẹ do hiẹn rẹrẹ. Emwi eso rrọọ ne wa zokun vbe orhiọn kẹdẹrẹ a dee. Eko ma gu mwẹ tama ruẹ. Ọ vbe ye mwẹ nọ. Ne wa ke ko rre, etiẹn ọdafẹn ma ghe wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Erriọ kha wẹ mwẹ rrọọ ne u na rẹrẹ mwẹ. I lahọ. Vbene a gu wẹ guan nọ, wa rrie oya vbe odọ nii, ọ ke miẹn evbare vbe ẹdẹ tọ ba kua. La wo, te a zẹ vbe iyo, ne ọ gu ima do a rre emwa na. Ne ọ vbe a rre evbare na ko kẹ, ne orhiọn miẹn ke na sẹ otọ. Ọ vbe ye mwẹ nọ. Ẹ owa na. Ẹ owa na. Gie mẹ ya fo vbe khọ wẹ. Lágbádá, lágbádá wẹ yeye a. Na mẹ wẹ owa na, mẹ ne ovbi ogue, ọ do gu mwẹ aro owa. A gha rọnmwẹ odọ, owa ọdọ ma yo, owa ọdafẹn mẹ mẹ ye na, wẹ ne ọ rre owa ọdafẹn ọnrẹn. Lahọ ẹwẹ rẹ, ọtẹn mwẹ nọ nian. Ẹdẹ wẹ, ẹdẹ ma so vbe jọ mẹ ra re. Oya ni eni, orhiọn mwẹ sẹ otọ. La wo, la ma o. Na mẹ la wo wo nian, wẹ ne ọ rre ọdafẹn, owa ọdọ mẹ mẹ ye na, ne ọ do zẹ ke ye mwẹ ga yi. Ẹsẹ jọ, ẹsẹ jọ. Ẹ o, ikue, ẹ owa na. Lahọ wẹ. Na mẹ wẹ owa na. Lahọ ẹwẹ rẹ. I, ọ do deba mwẹ, mẹ ne ovbi ogue, sẹlẹkẹ. Agbẹdẹ wa na, mo ni fo ovbi ogue. Na mẹ, ẹ o, awa. Ẹsẹ ti gba. Lahọ wẹ, lahọ wẹ, lahọ. Na mẹ wẹ owa na. Lahọ wẹ rẹ. I, ọ do deba mwẹ, mẹ ne ovbi ogue, sẹlẹkẹ. Agbẹdẹ wa na, mo ni fo ovbi ogue. Na mẹ, ẹ o, awa. Ẹ o, ẹgba. Ọ ma duma duma ko ne ovbi gu ma vbe a rre emwa na. Na vbe a ke ma vbe ba egie ne ọ miẹn gha re. Egbe ghi rrọọ re. Na mẹ, ovbi ogue khin. I mu ugbo vbe na, mu ugbo vbe ẹvbo na. Na mẹ, otọ rrọọ wẹ ne ọ ya mu ugbo. Lahọ, ọ ma wẹ dẹ, ọ ma wẹ yọ egbe vberriọ. Wa vbe dia! Ii. Wa vbe dee! Ọ te ma guan kẹ ne ọ vbe yi mẹ. Lahọ ni a guẹ rre. Na mẹ. Ii. Wa vbe dia. Ii. I, ọ gie wẹ rria. A tama ẹwu ma miẹn mwẹ vbe owa. Ẹ owa na. Ẹ o, oja ma kua da. Ah, mẹ, ovbi ogue. Ii. Vbe ba vbe khian ọna na nia. Okhuo ni mẹ rre ye owa, ọ sẹ vbe yi mẹ obọ. Okhian, ABC gu ya gbagbo. Ulevbe okhian, Ẹdugie khian do ya vba mwẹ vbe ẹvbo na. Ọ na tie mwẹ ovbi ogue. Ọ wẹ a khian ovbi ogue sẹlẹkẹ, imẹ khin. A dee igba, a tie ẹbọ ne ọ so. Ẹdugie! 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 A dee, ne u do vba mwẹ vbe ẹvbo na, ne u do gha wẹ ovbi ogue. I lẹkhuẹ lẹkhuẹ wẹ, I tuan I tuan wẹ, a dee, ne u do rhie iyan ne ọ tọẹn. Mẹ, Ẹdugie. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. Lord is good. We give you all the glory. We give you all the Nana. Ọtẹn ima ko eko a de ma vbe da mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne I tama ẹn, but iran vbe ọtẹn mwẹ gba gui. Ọ wẹ irẹn vbe ru ẹsẹ rriọ wẹ, okpia i to hin ima, okhuo to hin ima. Ya sẹ gba, ọ ru ẹmwẹ kẹkẹ vbe ọdafẹn mwẹ ne kherhe, ọ sẹ erriọ rhọkpa na ma to hin ima vbe ẹvbo na. Ọni ọvbokhan mẹ. Ọvbokhan. Ghẹ ọtẹn mwẹ. Ọ vbe odọ ye vbe ọ sunu. Ghẹ ọtẹn mwẹ. Atiko, Atiko, Atiko. Okhuo na ka. Ọwẹ emwi ne ọ si. Water mighty God Igbete. Water mighty God, ẹ wa so sian osi. Ọ guọghọ fi otọ na. Ọ guọghọ fi otọ na. Ọwẹ yọ si ẹ. Ọwẹ yọ si ọkọ yi mẹ. Water mighty God. Ẹvbo, wa gha rhie obọ kan. Wa rhie obọ kan. Ẹdo, ọ ya kpitan. Dọkpọrọ wa wọ ninu wẹ na. Ẹdo ya kpitan. Ọ wẹ dẹ na miẹn otẹ ne ọ kpokpo ọmwa. Ọ wẹ ese nọkhua. Otẹ ne ogieva. I ma gu okhuo na gbegbe. I ma gu ẹre gbegbe. Deghẹ ọvbokhan imẹ ne ọ tie ẹre diguẹ. So, ne ọ ya tie ẹre diguẹ. Ọ tie ẹre diguẹ. Ẹ o, orhuan mwẹ, ọvbokhan imẹ ọse na ye na. Ọ tete ba mẹ, a gbẹlẹ tete tete ne o je mi. Wọ ni wẹ ya, wọ ni wẹ ya, wọ ni wẹ ya. Ọ ya wẹ ya. Wẹ ma ka gha sọ rhie ye owa. Nọ na lọ vbe yan kha ra, a fẹ sa fọ fia. Wẹ ma rẹn ra. Wa lẹ emwi wu, wa ru lẹ khian. Ẹ gha ru lẹ khian. Gha ru lẹ khian, gha ru lẹ khian. Wẹ wa ra wa du ose na. Wẹ wa ra wa du ose na. Ee, ya. Ẹ, ha no da fo na ghi vbe rhie egbe. Lu ya si amẹ. Wa sia. Akpọnmwẹ Osa, Osa yan, Osa yan, Osa yan.